Watèe phôn-phôn meuturi sayang, nyan sayang phôn. Sayang, lagi ngapain sayang? Kaulah sayangku, nyan phôn turi. Teuka na aneuk miet ka balek bacut, bang. Teuka saboh aneuk miet, bang. Teuka dua boh aneuk miet, ai eu. Watèe dudoe ka tuha lom, ayah sigam. Watèe ka na cucoe, hai nek hili. Engka nek. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, amma ba'du. Puja beserta syukur sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah. Allah nyang ka neubri nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Ubena gurée-gurée, teungku-teungku sering geusampaikan, nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Ata nyoe hana tadawa, ata nyoe hana tapeugah kheun. Tapi tanpa geutanyoe tasadari, taakui atawa han, teunyata na nikmat laén nyang meungalahkan nikmat iman. Na nikmat laén nyang jipeutalo nikmat Islam. Seuréng tuwoe geutanyoe. Peue nikmat nyan? Nikmat geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Adak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét. Meusi hana geupeugét Nabi Muhammad, ka teuntée hana donya. Ban hana donya, hana asoe donya. Geutanyoe nyoe bahagian daripada asoe donya. Man nyoe donya hana, tanyoe-tanyoe hana. Ban hana tanyoe, han tateumé rasa nikmat iman, han tateumé rasa nikmat Islam. Maka nikmat nyang paleng rayeuk Allah neupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe, nyang luar biasa geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Tanyoe nyoe umat nyang pilihan nyoe. Umat nyang paleng istimewa geupeugét lé Allah. 124.000 droe nabi, 25 droe nabi nyang wajéb taturi. Dari seukian umat nabi-nabi nyang geupeugét lé Allah, geupiléh geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Berarti tanyoe umat pilihan. Umat nyang istimewa. Sehingga keulebihan geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad nyoe dubna leubeh tanyoe umat Muhammad, beda ngon umat nabi laén. Pat beda trok akhirat. Umat nabi laén meunyoe tamong nuraka, lheueh tamong nuraka, geugunci pintoe nuraka, hana teubiet lé nyoe. Hana teubiet lé. Tapi umat Nabi Muhammad lheueh tamong lam nuraka, mantong geuduek malaikat bak pintoe nuraka, geupreh lom pakon, na geujak tueng keulayi lé Nabi Muhammad. Bak pintoe nuraka na tulésan, bak pintoe nuraka, ubé raya tulésan bak pintoe nuraka. Na pernah leupah-leupah rot nan? Meutuléh bak pintoe nuraka, "La yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Han keukai lam nuraka nyoe. "Man kana misqala zarrah minal iman," ureuëng nyang na beu iman. Ureuëng mukmin, ureuëng meuiman nyan mukmin teubagi dua. Na mukmin taat, na mukmin asi. Mukmin taat nyan lagée geuyue lé Allah laju. Amantu billah, amantu bir rasul, bima qala Allah, bima qala rasul. Patéh lagée geuyue lé Allah, patéh lagée geutham, patéh lagée geuyue lé Nabi, patéh lagée geutham. Nyan mukmin sempurna, nyan mukmin nyan lam syeuruga geupasoe. Nyang keudua mukmin asi, mukmin maksiat. Keu Tuhan ipatéh, seumayang le tinggai. Keu Tuhan ipatéh, ipuasa hana. Ci neueu teuh lagée tanyoe malam nyoe, lakée meuáh neueu teuh lôn, lôn eu teuh droeneuh tameukalon-kalon. Ci neueu tanyoe nyoe. Cocok tanyoe ka asoe syeuruga? Cocok? Ureueng inong ateueh balée jih, cocok tanyoe asoe syeuruga? Nyang kheun cocok nyan muka hana malée. Muka hana malée deh. Pakon, ci neueu ibadat tanyoe bék ta-eu keu syeuruga, tak peucocok droe teuh. Aci neukalon ibadah tanyoe uroe nyoe na lagée geuyue lé Allah. Seumayang le tinggai, puasa le tinggai, tarku ta'allum kabirah tinggai beuet desya rayeuk. Kok jai hana tajak beuet dum, beuet i meuseujid, gurée ngon tameh geuteumeubeuet. Itanyoe lheueh nyan pura-pura teubiet alasan nyoe alasan jih. Tanggong jaweueb kamoe agam nyang kana peurumoh ngon peurumoh, nafakah lahé batén peurumoh. Aneuk teuh nyang na meusiseue bak keudè teuh malam kon bak dayah. Desya geutanyoe, desya geutanyoe inong tabuka aurat. Desya ngon ureueng chik, desya ngon lakoe teuh. Ureueng inong lawét nyoe le that nyang beureuternak suami. Nan tu'oh beureuternak suami? Hana pré teunak lakoe. Jih meunyoe teunak sigoe geukheun, meunyoe ka le goe beureuternak. Lagée ureueng peulara manok, meunyoe manok saboh geukheun memelihara ayam, meunyoe ka le kan beureuternak ayam keuh. Seuôt lakoe keurupam-keurupum laju. Dum uroe nyoe jak taleuek lakoe macam tu. Nyan wab-wab nyan tadi nyan, cocok tanyoe asoe syeuruga, cocok. Cit muka na malée. Meunyoe meunan cit tanyoe ilée nyang ka pasti ilée asoe nuraka. Talakée bak Allah bék teuma kan. Ha, tateun nuraka Tuhan. Tapi sang tanyoe cocok keunan. Tapi nyang talakée, andai kata nyoe kamoe nyoe ya Allah asoe nuraka Droen, tapi sipeue kamoe lakée bak Droen ya Allah, beutroh Nabi kamoe geujak cok kamoe lam nuraka. Nyoe keuh nyang ikheun-kheun lé aneuk miet bak meulasah, kheun aneuk miet muda, seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat dalam nuraka. Nyan umat nyang toh nyang geujak cok lam nuraka, nyang na iman. Nyang na iman. Keu Tuhan ipatéh, seumayang tinggai. Keu Nabi ipatéh, lagée buet Nabi hana ipatéh. Nyan keuh nyan nyang geusak lam nuraka Tuhan. Geusak lam nuraka, tapi geujak cok lé Nabi dudoe. Nya, nyan ureueng nyan geujak cok lé Nabi. Maka lagée bak lagu bunoe ikheun. Nan deungoe tanyoe lagu? Lagu tanyoe. Jak beuet pih jeuet, sikula pih jeuet, han hana peue-peue. Nyan jeuet lagu nyan. Igoe nyan lagu, geudeungoe lagu gob nyan. Han jeuet nyan, keu jeuet neusimak beugöt lagu nyan. Salah lagu nyan. Nyan mukadimah kon salah. Sikula pih jeuet, jak beuet pih jeuet. Nyan antara nyan dua ka salah ilée phon. Jak sikula pih jeuet, jak beuet pih jeuet. Artinya jeuet piléh. Meusti hana jak beuet, cit jak sikula. Meunyoe hana jak sikula, ka keu jak beuet. Han jeuet piléh nyan. Nyang saboh nyan jak beuet, han jeuet, han jeuet jak beuet. Beumusti jak beuet, nyan la budda, tidak boleh tidak. Meunyoe sikula jeuet, ha. Alian tamah bak ujong, han hana peue-peue, nyan mandua jeuet, han jeuet, han tinggai. Salah lagu kan? Payah ubah lagu. Ujong, ya, nyang penting iman bék sigoe sapeue, meunyoe hana beuet, cit sigoe sapeue iman. Pane mungken meunyoe hana tajak beuet, meunyoe hana tabeuet, iman beutôi. Han jeuet, payah ulang lagu, payah ulang. Pun lam gata. Tapi bak lagu, nyang keuh dak bak lagu nyan reuloh cit, ha. Teududoe han meuteumeung cara meusuci lam ileumèe peue meunoe, fisika, kimia, ya, hana meureumpok na. Nyang keuh meunyoe hana tajak beuet, han meureumpok. Jadi, jak sikula jeuet hana, jeuet na, jeuet han sikula. Tapi beuet, han jeuet han hana. Musti beuna, wajéb beuna jak beuet. Hana jak beuet, hana aju. Ya, reuloh mandum-mandum aju. Maka nyoe keuh nyang geujak cok lé Nabi bunoe ureueng nyang na iman bak jih beuôt, geupeuteubiet lam nuraka. Geuseumanoe lam krueng Al-Kausar, geupeulôp lam syeuruga. Nyan keuh mudah-mudahan ini keulebihan geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, adak tamong nuraka na harapan Teubiet, mudah-mudahan teukeudi pih tanyoe tamong nuraka. Beutrok Nabi teuh beugeujak cok geutanyoe, beugeupeuteubiet tanyoe dalam nuraka. Amin ya rabbal alamin. Ha, ya dakwah. Seulaweuet seureuta saleuem sama-sama geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah, beutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama nyang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman, yang mulia dan yang terhormat, mudah-mudahan beumulia dan beuterhormat kepada abi sebagai po teumpat nyoe beserta ummi dan keluarga. Juga penghormatan lôn tuan kepada seluruh dewan guru yang membantu beliau. Juga penghormatan lôn tuan kepada seluruh santriwan dan santriwatinya. Nyan bahasa lawét nyoe mantong ka payah tamah ka canggih, santriwan dan santriwati, jameun tulab tulabah atau talib talibah. Uroe nyoe ka na bahasa santriwan dan santriwati. Pakon? Karena lam dayah uroe nyoe ka na sikula. Na dayah-dayah nyang ka na sikula. Di Samalanga ka na fakultas. Jadi ka na bahasa baru nyoe santriwan dan santriwati. Jadi santriwan nyan aneuk agam nyang mantong beuet bak dayah. Meunyoe hana jak lé, alumni geuboh nan. Santriwati aneuk inong nyang mantong beuet lagée nyoe. Ya, nyan santriwati. Meunyoe hana jak lé, nyang ka meukawen, nyang ka jeuet keu mi, ka keu santri mi. Juga penghormatan lôn tuan kepada Bapak Geuchik gampông nyoe beserta seluruh tokoh masyarakat, ketua pemuda dan para pemuda dan pemudinya, juga kepada Teungku Imum gampông, Bapak Geuchik, hadirin wal hadirat, Pak Geuchik gampông-gampông laén nyang ka hadir bak teumpat nyoe, juga kepada unsur muspika kadang nyoe na hadir, juga kepada seluruh hadirin wal hadirat nyang ka berhadir, ureuëng-ureuëng syik lôn tuan, teungku-teungku haji, ibu-ibu hajah. Juga penghormatan lôn tuan kepada protokol nyang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, istimewa kepada gurée geutanyoe bunoe ka lheueh lôn tuan peugah, gurée geutanyoe nyoe, lôn tuan, gurée lôn tuan pribadi mi. Abi di sinoe, Abi Ridwan, gurée lôn tuan. Kamoe nyoe sama dua. Lôn tuan ngon gobnyan adik abang, laén mak, laén yah. Meunyoe di Arab, lôn tuan Lembu Isa. Wahidun, satu, Lembu Isa di Arab lôn tuan. Tapi meunyoe di Inggris, beliau one, satu. Jadi kamoe satu-satu. Jadi kamoe adik abang dua. Sering that-that lôn tuan lakée meu'ah, kadang pih habéh umu gobnyan kan. Beugeupeumaah dosa-dosa. Lôn mayang sabe ngon. Kamoe sabe-sabe meumayang dua. Bukai lé. Malam nyoe geutanyoe tapeugah dakwah. Dakwah geutanyoe mantong dalam suasana maulid. Keupeue tapeurayeuk maulud? Ya. Keupeue tapeurayeuk maulud nyoe? Jadi dalam maulud nyoe meusapat seluruh kebaikan nyang rayeuk-rayeuk na lam maulud. Han tateumeung kebaikan pat laén keucuali lam maulud. Meusti tapeugah pat laén meukleh ju saboh-saboh kebaikan. Contoh nyang paleng toe, lagée ureuëng jak u Tanoh Suci. Di Tanoh Suci nyan, ramé lagée ureuëng teubalée. Cit geutaloe sikrek. Na aneuk miet beulang. Beulang dak? Aneuk miet. Ka. Meusti tanyoe jak u Tanoh Suci. Nyan han tateumeung pahala pat laén meunyoe kai Tanoh Suci nyan. Sigoe geuseumayang saboh rakaat, geuseumayang bak Masjidil Haram saboh rakaat. Pahala jih lagée 100.000 rakaat bak meuseujid laén. 100.000. Man meunyoe tanyoe i gampông, ék tateumeung pahala dubnan, nyan saboh rakaat. Boh pane seumayang man saboh rakaat, keucuali witir. Paleng ubit ban tatamong lam Masjidil Haram, taseumayang sunat dua rakaat. Man saboh rakaat 100.000, dua boh rakaat ka 200.000 rakaat. Meunyoe taseumayang i gampông, maka mangat that tajak keudeh. Meunyoe roh na meu-20 goe taseumayang, dubna ka pahala, han tateumeung inoe i gampông. Abéh Aceh tawét-wét Indonesia han meureumpok pahala dubna. Meunyoe meunan nyan i Tanoh Suci meureumpok pahala nyan. Mulod lagée nyan. Han tateumeung pahala pat laén seulaén daripada mulod, meusapat ubena ibadah pahala nyang rayeuk-rayeuk na lam buleuen mulod. Maka ureuëng Aceh 4 buleuen geupeugah mulod. Galom na di luwa Aceh nyang peugah mulod lagée di Aceh. I gob laén 12 Rabiul Awal, seuleusai. I tanyoe ureuëng Aceh, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, 4 buleuen mulod. Nyang meunyoe pakat ukeue cit lam puasa mantong mulod. Aci neu puta keubaikan nyang na lam buleuen mulod. Peurtama, nyang teudaeu. Lam buleuen mulod nyoe geubeudôh sidroe ureuëng watée mulod, sibuleuen yôh gohlom mulod ka mupakat, pajan tapeugét mulod. Maka nek geutanyoe jameun, ureuëng chik geutanyoe jameun tée mulod, geucok manok, geukurong manok, geubi eumpeuen, bék ipajoh ék-ék leumo macam nyan, geukeubah manok nyoe keu mulod. Sampai pisang geukheun bék kakoh-koh pisang nyan, nyan takeubah keu mulod. Pisang, geuikat kaméng dan sebagainya. Phon kon ka na niet nyang gét. Nyan bak niet nyan mantong ka meureumpok pahala walau hana geuteumeung khauri. Alèh nyan paih watèe uroe mulod malam meubuet teuh. Geutagun, geubloe manok, geubloe iték, geubloe eungkôt raya-raya tagun. Ureueng inong simalam beungoh hana teungoh. Alah uroe nyoe ka mangat bacut ureueng inong hana gabuek lagèe awai. Jameun uroe jih payah peuduek bu, uroe nyoe ka na yong ma. Uroe jih kan geupéh asam malam, bak batèe nyang geuhunyat-hunyat batèe, ipo bawang-bawang lam mata geupeudeh mata, keueung jaroe. Uroe nyoe ka na blender, tinggai geuculok lam blender. Sehingga geupeusapat lheueh geutagun, habéh geutagun nyan mandum geucok, geupasoe lam rantang, geupasoe lam idang, geupasoe lam kotak, geubeudôh geucok geuba u meuseujid, geuba u meulasah, geuba u dayah. Watèe geuba nyoe, nyoe geucok geujok keu gob, nyoe peue ta geuboh nan. Makanan tanyoe tajok keu gob, cuma-cuma hana tayue bayeue, peue ta geuboh nan. Seudeukah. Seudeukah nyan tageuyue lé Allah. Bak phon Quran nyoe meureumpok, "Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun," kheun Allah. Tanda ureueng meuiman nyan lé seumayang dumpu, "Mimma razaqna," peue ta nyang ka lheueh kamoe bi kheun Tuhan. "Yunfiqun," meunafakah, ijok seudeukah. Ka phon peurintah Tuhan. Nabi neukheun, "As-sadaqatu tudfa'ul bala," seudeukah tulak bala. Cukôp jai hadis seudeukah tu. Cit geuyue seudeukah Nabi. Sampai neukheun lé Nabi, "Tasaddaqu walau bisyurbati ma'in." Meuseudeukah lé gata walau ngon siteuguk ie, saboh glah ie, sigoe jép ie, meunyoe ka na laén. Sampai na nyang geupeugah deungon walau siblah kurma geuyue meuseudeukah. Meunyoe meunan cit neueu teuk gara-gara takhanduri mulod na peurintah Allah, na geuyue lé Nabi bak meuseudeukah nyan, pahala seudeukah rayeuk. Ureueng watèe ka maté teungoh lam kubu, geutanyong lé malaikat, "Peue ta na reuncana kah nyoe basa geutanyoe?" Geukheun lé ureueng nyang lam kubu nyan, "Lau akhartani ya Allah ila ajalin qarib." Meunyoe sangkira, ya Allah, umu kamoe nyoe neutakhé beu teuk, neubi umu beu teuk kamoe. Geutanyong lé Allah, "Peue ta keuneuk peubuet?" "Fa asaddaqa, kamoe keuneuk meuseudeukah, ya Allah." Ya, rupanya ureueng lam kubu mantong na niet keuneuk meuseudeukah. Dan sampai uroe nyoe na ureueng lam kubu geumeuseudeukah keu gob. Ya, ureueng lam kubu geumeuseudeukah keu gob. Na peue hana? Na, ureueng tuha na, aneuk miet na. Geupeugah bak meuseujid lom. Ma ék na teungku ureueng ka maté geumeuseudeukah? Na, aci neujak u Peureulak na kubu aneuk lhèe. Lhèe boh kubu aneuk miet meuninggai. Meuseujid ubé raya peugah nyan péng jih nyan lhèe. Ibu Dauri meuseudeukah keu jih, jih meuseudeukah keu ureueng lé peugah meuseujid. Lhèe boh aneuk miet, lheueh meuseujid saboh ubé raya. Ci neujak u Peureulak. Itanyoe lhèe boh gampông saboh meuseujid hana. Beudôh geutanyoe ci jak empat u Tambu Samalanga. Ya, Tambu Samalanga, Batèe Geulungku. Na ureueng syahid lapan droe. Nyang beujuta péng teuh troh bak thon. Na nyang lôn deungoe sikarab bèe-bèe saboh miliar ureueng jak tiek seudeukah. Nyan kan péng ureueng nyan lapan. Lapan geuh nyan geupeugöt meuseujid ubit raya, geupeugöt dayah. Nyan péng ka maté, ka maté mantong meuseudeukah. Itu nyoe udép kriet teuh. Meunyoe meunan nyan pahala meuseudeukah. Saboh, gara-gara na mulod ka meuseudeukah. Tacok makanan nyan taba meuseujid, taba meulasah, keu soe tabi? Ata seudeukah mulod, keu soe tajok? Keu ureueng gasien ngon aneuk yatim. Ka hana taundang khusus anggota dewan mantong pajoh, camat mantong pajoh, aneuk yatim. Oh. Aneuk miet keu binis, orang cak ka teungoh. Hana, cit bi bu aneuk yatim, bi bu fakir miskin. Nyang maka watèe mulod seunang that ureueng. Ureueng gasien seunang. Inoe meusigoe cibrek, inoe mulod. Geuteubiet inoe meuseujid nyoe, geujak keudeh bak meuseujid Batèe Lhèe, inan pih mulod. Geugisa ho nyang geujak, ilok sukon inan, i mata ubi mulod. Ureueng gasien. Teugeujak ngon itangen, ibi lé saboh-saboh bungkôh raya, geulat lé bak seutang itangen, geulat lé, teugeulak lah. Ukoran seutang itangen payah lah beusoe laén dikeurén. Geupuwoe rumoh geupasoe lam kulkas, woe iték masen 3 minggu lam kulkas. Teugeupajôh woe iték masen rasa dingin. Ka kreueh lam éh, meunyoe geulawa bak bintéh kan boh iték ancô, bintéh dileueng. Gara-gara mulod, punoh lam kulkas, mi tinggai lam kulkas, inan sie iték tinggai lam kulkas. Ya, watèe buleuen mulod, nyan kulkas ureueng gasien nyang na inoe cibrek, peureuseh lagèe kulkas Raffi Ahmad tadi. Boh-boh limo na di dalam, boh salak na ka keunong éh. Gara-gara mulod. Alèh nyan keu soe lom tabi bu, bi bu aneuk yatim lom. Nyan cit na ayat laén nyang geupeurintah lé Allah. Nyang sabe ayat nyan tabaca, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin." "Ara'aital ladzi," kheun Tuhan, na ka tutoe lé. "Yukadzibu biddin," pendusta agama. Na ka tutoe pendusta agama kheun Allah. "Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Nyang item peurumoh aneuk yatim. Nyang ureueng nyang item pike keu aneuk yatim pendusta agama. Uroe nyoe ci neukalon na anggota dewan, na bupati aneuk yatim meurah-rah. Nyan pendusta agama. Ureueng kaya na lam gampông, aneuk yatim nyang peurumoh pendusta agama. "Wala yahuddu ala ta'amil miskin." Hai tem bi bu ureueng gasien, nyan pih pendusta agama. Ini hana peue bangga-bangga, nanggroe nyoe hebat, tanyoe uroe nyoe pulan, teuta ubak gamba lampu mirah, ci jak lampu mirah lôn tukon. Uroe jak. Dum sapat ureueng-ureueng inong-inong nyang ureueng inong dum aneuk miet lakèe seudeukah. Pendusta agama dum nyan nyang peureulèe bantu ilèe phon. Bak lampu mirah meutamon dum, aneuk yatim pih inong balèe dum uroe nyoe lakèe-lakèe seudeukah dum. Ba surat-surat miskin, dak meugeuba surat kaya pih hana peudeh. Cit ta-eu silop Jepang ngam sambong geujak. Ba surat lam, surat miskin ba. Ci neuba surat kaya tu kan, hana peudeh droeneuh kaya. Buet lakèe seudeukah. Meunyoe meunan ci neukalon teuk gara-gara mulod na bi bu aneuk yatim, hai fakir. Alèh nyan gara-gara mulod na silaturahmi. Watèe ci neukalon geuchik-geuchik lam gampông, Pak Geuchik, watèe mulod nyan na grup droe, grup Pak Geuchik. Kirém bak Pak Geuchik gampông laén. Nyoe kamoe uroe nyoe mulod, atau singoh mulod, neuba peurangkat desa meu-12 droe, 20 droe. Dari gampông jih 20, dari gampông jih meurumpok, silaturahmi. Bak pintoe syeuruga meutuléh, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Han tamong syeuruga ureueng peuputôh syedara. Meunyoe meunan gara-gara mulod kana silaturahmi. Nyan keulebihan mulod. Peue lom meunyoe seumpat geujak ureueng malém, geujak ulama, bak tanyoe meusi roh geujak, Abu Blang Jruen. Tateumeung mumat jaroe ngon ulama, "Man safahal ulama ka safahani," kheun Nabi. Ureueng mumat jaroe ngon ulama, ka mumat jaroe ngon lôn. Meunyoe jih ka mumat jaroe ngon lôn, kana ma'i fil jannah, jih sapat ngon lôn lam syeuruga. Nyang keujeuet ureueng meureupah-reupah nyang mumat jaroe ngon ulama, nyang keujeuet. Trok ulama meuteugom-teugom keunan. Ureueng plueng dum jak teugom, jak com, jak balek-balek jaroe ulama. Nyan, rupanya. Ilôn pih ka lagèe nyan lawét nyoe, teuh lôn jak teugom jaroe lé ureueng, iteugom, icok, ibalek-balek, ipike ulama, padahai lôn ka u muda. Nazrul ulama ibadah, kalon ateueh muka ulama mantong ibadah. Ya, ngon awak geujak ulama, ta-eu ateueh muka geuh nyan, tamumat jaroe ngon geuh nyan. Inan mantong kana pahala lam buleuen Maulud. Nah, ini kelebihan Maulud. Alèh nyan peue lom, hei aneuk miet, yue meudike. Yue meudike aneuk miet na. Dalam dike nyan ibaca seulaweuet inan. Ci neukalon teuk lam kitab Barzanji nyan, "Al-jannatu wa na'imuha sa'du liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih." Al-jannatu wa na'imuha, syurga dan nikmat syurga geuseudiakan lé Allah liman yusalli wa yusallim alaih, bagi ureuëng nyang tem meuseulaweuet keu Nabi. Meunyoe meunan ibadah seulaweuet nyoe luar biasa. Hana saboh ibadah Allah Taala nyang tageuyue keu ureuëng Allah geupeubuet, hana. Meusi contoh, Allah geuyue tanyoe seumayang, Allah Taala na geuseumayang? Hana. Allah geuyue tanyoe puasa, Allah Taala na geupuasa? Hana. Allah geuyue jak tanyoe haji, Allah Taala na geujak haji? Hana. Allah geuyue boh jakeuet bak tanyoe, Allah Taala na geuboh jakeuet? Tapi na saboh ibadah nyang tageuyue bak tanyoe Allah geupeubuet. Peue ibadah nyan? Meuseulaweuet. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Barô, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi." "Innallaha wa malaikatahu," Allah dan malaikat, "yusallu 'alan nabi," geumeuseulaweuet keu Nabi. Barô geupeurintah tanyoe, "Ya ayyuhalladzi," ya kheun doa, "Ya ayyuhalladzina amanu," hai ureuëng meuiman, ka patéh keu lôn, meunyoe patéh keu lôn, "sallu alaihi," meuseulaweuet lé gata keu Muhammad. Dum Allah geumeuseulaweuet. Nyang keujeuet ureuëng hana meuseulaweuet, nyan ureuëng nyan leubeh embong droe geuh, nyan geuneuk peuhebat droe geuh ngon Allah Taala. Maka seulaweuet, ureuëng nyang ceuneuk ureuëng beu-o that bak meuseulaweuet. Lheueh seumayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum," krum teugom HP ju sab eu bak WA. Peue ikirém lé gob, pat neuh, balah, ban lheueh seumayang. Peugah jaroe dua boh meunoe, lakée meu'ah. Balah nyoe nyan jak. Meulalée deungon meuseulaweuet, amru pok lé, bruh beudôh. Ya. Maka deungon na dike, deungon nyan ka meuseulaweuet. Ha, na pahala seulaweuet. Ha, maka trok bak ayat meuseulaweuet, Nabi neukheun, "Sallu alayya walau kana ariyan." Meuseulaweuet keu lôn walau dalam keuadaan ariya. Jadi di Aceh nyoe na ulama nyang khilafiah teuntang nyan. Na nyang peugah nyan, meuseulaweuet nyan beucriek reukueng meusti. Tapi na ulama nyang geupeugah memang ria ju makna, "Sallu alayya walau kana ariyan," beuria ju. Teubak hana ibadah ria nyang geutueng lé Allah Taala, ria lam até du. Nan tu'oh ria. Sidroe ureuëng seumayang, "Allahu Akbar." Geupeugah-peugah ju keudroe geuh kareuna na yah tuan di likot. Baca ayat geupeugah-peugah, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Ingat lam até nyang keu su lôn paleng gét, ilôn pulan, baroesa bak leupa cok juara i Pidie Jaya. Nyan ibadah nyan hana geutueng lé Allah, hana geutueng. Tapi bak meuseulaweuet jeuet. Nyang keujeuet bak seulaweuet kan jeuet irama barangkapeue. Tem seulaweuet. Peugah irama nyan meudike watée trok. Balaghal ula bikamalihi, kasyafad duja bijamalihi, kasyafad duja bijamalihi, husnul jami'un bi khisalihi, sallu alaihi wa alihi, sallu alaihi wa alihi. Tamah lé Syekh Abdul Radin. Rabbun bila, bila, bila misali, hayyun bila, bila, bila tilali. Irama jeumeu na. Irama nyang muda-muda yah geutanyoe jeumeu. Balaghal ula, nyan keuh irama. Ke manakah sayang tujuan kita pergi malam ini? Tajak u Sigli. Jeuet, jeuet. Trok pahala, trok. Meureumpok pahala ureuëng baca, meureumpok. Meureumpok. Keu seulaweuet keu Nabi jeuet. Peugah jih irama peue nyang, tapi beurôh. Nyang bék mubalek. Ureuëng seulaweuet meunoe salah, ci deungoe lé. Nyang salah meuseulaweuet, ci deungoe. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Nyang salah seulaweuet. Nyang meureumpok pahala. Pat salah. Sallallahu ala Muhammad. Ka beutôi. Sallallahu alaihi wasallam alai. Iji kon alai nyan, alaihi. Aci kalon tulisan ain, lam, ya, ha, alaihi. Beuna hi, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Beuna hi. Bèk sampai hék meuseulaweuet hana hi. Hana hi seulaweuet. Kali lôn tuan dayang bak Abu Manan di Blang Jruen. Bak Abu Manan, hana patéh nyang meurumpok Abu dayang keulayi, kali lôn dayang nyan. Sidroe ureueng baca seulaweuet nyoe, "Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam." Nyan salah, eh? Sallallahu ala Muhammad. Mat nyan puntông. Anjok panyang. Sallallahu alaihi wasallam. Lam puntông nyan, lam ipoh mim, lam. Bèk panyang lam. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Nyan jeuet keu lom setan tu. Salah. Lôn tanyong bak Abu Manan uroe jih, meusti na ureueng baca meunan, hareuem, hareuem baca nyan. Hareuem geubalah. Nyan kon hareuem seulaweuet, hareuem cara baca jih nyan. Ya, sebab meutuléh meudeh. Ya, ni trok bak meuseulaweuet bèk taharam teuk, bèk sampai bak tapeugöt-peugöt ka meurumpok dausa. Na deungoe lé mantong? Cit, malam nyoe beuyakin bacut bak deungoe. Nyang na HP peulon HP. Bèk lalè ngon HP, mata ata HP, tapi tulak lewat tu atra lom yue geusé lé uneuen keu nyambut. Habéh dakwah-dakwah meudeungoe. Meunyoe meunan hadirin berbahagia, cit kalon bak seulaweuet jeuet boh irama macam-macam. Meusti sidroe ureueng inong kan, peugah irama meusti na ganyang irama jameun. Indung, indung, kepala indung, hujan di udi, di sini mendung, anak siapa pakai kerudung, mata melirik ulèe lam jumpueng. Peugah irama seulaweuet nyan, jeuet, jeuet irama. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Jeuet. Peugah jeuet irama. Nyang hanjeuet irama nyan, watèe seulaweuet ka iplueng lam seumayang. Watèe ka iplueng lam seumayang seulaweuet nyan, nyan seumayang, hanjeuet boh irama kangkat. Hai meunoe, watèe lam seumayang ka na seulaweuet. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Teududoe kan Allahumma shalli ala nyan. Nyan, nyan jeuet boh lé irama bèk teuh, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin. Allah, Allah, Allahumma. Nyan mugreb mulai isya na lé. Nyan jeuet boh lé irama kan? Ya, benar. Jadi, meunan meuseulaweuet. Gara-gara tapeugöt maulud kana seulaweuet. Lheueh nyan pulang keulebihan buleuen maulud. Cit kalon, ya, tapeugah keulebihan maulud, mandum na keubaikan. Meuseulaweuet, meurumpok ngon ulama, silaturahmi, meuseudeukah. Nyan keuh ibadah rayeuk-rayeuk dah. Nyan na lam buleuen maulud mandum. Nyang leubeh mantap lom nyan, lheueh tapeugöt khauri maulud nyan, tapeugöt lomba-lomba lom. Peugöt lomba. Nyoe nyang gohlom na ureueng seumiké. Peugöt lomba, puta lomba tapeugöt, watèe 17 Agustus neu macam lomba itu. Menyambut 17 Agustus, menyambut kemerdekaan. Merdeka ka jameun ka. Tapi sampai uroe nyoe mantong peugah, ya. Lomba pawai jak keunoe, lomba manjat pinang, meu'en bola. Na ka dupu-dupu lomba. Itu nyang trok bak layang uroe nyoe lomba. Watèe mulod cit peugöt lomba. Peugöt, ya, peugöt lomba baca kitab kunéng. Ya, baca kitab kunéng. Hoi, bina dayah-dayah, inoe yue peugöt lomba. Ha, nyang meunang-meunang tu hafai mata imah macam tu. Ha, kan? Peugöt lomba. Ada nyang peugöt lomba azan. Azan. Penting ya, azan penting dah. Cukup raya pahala azan. Meunyoe taeu pahala azan geupeugah lam kitab, sampai geuyue tuka ngon méuh. Meusi na gob iazan kan, takheun bak ureueng nyan, "Hai, neubi lôn azan, mantong bèk na azan lé droe." Jiseuôt lé jih, "Bèk, bèk, lôn keuneuk azan." "Hai, nyang pat péng 10 juta neucok, bah lôn azan." Meusi han geutem lé ureueng nyan, "Hai, hai, lôn pih keuneuk azan lé lôn." Cok méuh pat meukeudroe lôn 10 manyam. Trok bak meunan, man bak tanyoe sawi dahap nyan. Tapi lam kitab meunan buet, geuyue tuka ngon méuh. Nyan dub meunyoe tateupeue raya that pahala azan. Maka Bilal bin Rabah ureueng peurtama tamong Islam gara-gara azan. Sidroe ureueng cukôp itam, lôn itam. Tapi gobnyan tamong syeuruga, sahabat Nabi, gara-gara azan. Nyan dub rayeuk pahala azan. Geujih tanyoe nyoe peureulèe beutazam dia. Peue meuteumé azan lam udép teuh, nyang tanyoe nyang ka-ka tuha, keuneuk-keuneuk woe bak Allah, abi-abi. Azan teuh ka sapo? Lakèe azan di meuseujid. Ho ketua pemuda, atô, tuléh aneuk-aneuk muda mandum, tipèk bak meuseujid, yue azan, keunong azan. Nyoe hai tem azan, bèk biduek lé lam gampông. Jiseuôt lé ureueng, "Alah, hai Teungku meutuah, ilôn su hana lagak." Ah, nyang hana lagak su tayue atô. Cara jih tayue atô meunoe, taeu nyang lagak-lagak. Su mugreb tayue azan. Ramé ureueng deungoe. Nyang kureueng lagak bacut, Isya. Nyang reuloh that iazan, suboh tayue hana soe deungoe. Udeh nyang lagak-lagak su nyang panyang nafah bacut. Nyan bèk na-eu tulông, itu ka beuthat trép ka nyoe, ka padum buleuen ka tiep malam. Nyoe ka 3 minggu nampak rumoh lôn. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Eko panyang. Hayya 'alas shalah. Mugreb. Peulom meuseujid, pinéh jalan ngon meuseujid, mata ubi ureueng ipiôh duek. Ngon moto kadang lewat awak Malaysia sigoe-goe neuk jak u Banda. Bai deungoe, ya Allah, di Aceh, memang Aceh tu luar biasa. Ha, ureueng azan, walaupun itamong lam meuseujid hana ureueng. Bèk sampai meusapat that, ureueng azan pih ancô, lam meuseujid pih hana ureueng. Geutak meuhi tatamong lam jrat ju. Ui, lagak su mugreb. Kureueng lagak bacut, Isya. Hayya 'alas shalah. Isya, ureueng ka ipeudeh TV duek. Ka kureueng bacut ureueng deungoe. Taeu nyang ancô that, suboh. Pue keu igeung roh nyan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Nyang deungoe Teungku Imum. Teungku Imum deungoe beutôi seumayang. Geumusoh Teungku Imum. Salatu khairum minan naum, hana kakheun. Itu, oh, iji mik bak jaroe tuwoe, ka tuwoe aku. Roi teudeung lam aku imum, aku kheun lom. Beutôi imum bèk lé. Itamah lom jeuet man, kan kheun lom pih jeuet. Beutôi imum bèk kamoe subak mi. Ayue atoe tapi beuna, beuna azan. Ya, beuna. Peugöt lomba-lomba azan. Ahli nyan lomba peue lom? Lomba tahfidz Quran. Peugöt lomba, ya, watèe buleuen Maulud. Peugöt lomba hafai Quran. Enteuk tabi hadiah. 1 juz 1 juta. 2 juz 2 juta. Meunyoe 30 juz, 30 juta. Sabab tiket jak umrah. Ibayeue keu umrah 25, na leubeh péng 5 juta, ka sép keu makan di Arab. Seulama padum uroe, 11 uroe, keu ka sép 5 juta. Ha, peugöt hadiah. Nyang geuchik-geuchik, mupakat sabé-sabé geuchik. Peue tapeugöt kali nyoe, mupakat mita péng ureueng-ureueng kaya jok péng nyan. Bila peureulèe gabong peugöt. Gabong meunoe jih, lomba nyan, lomba hafai Quran dari aneuk miet sampai trok bak ureueng tuha. Gabong ju bèk peugöt ju tingkat kanak-kanak, hana roh ureueng tuha. Peugöt ju tingkat saboh gampông. Peue-peue nyang tingkat-tingkat. Ureueng-ureueng tuha ju. Tapi soe nyang meunang, meunang. Meunang aneuk miet, jok hadiah keu aneuk miet. Oh, 30 juz jihafai, 30 juta jok. Ureueng tuha-tuha deuek suai, gobnyan meusikhan juz han jeuet keu gobnyan. Aku tabi hadiah jus jeruk. Taeu boh limong nyang masam bacut, bèk tapeubaka. Lé keuchik nyan ciré keu geuwoe bak Allah tu. Nyan lomba-lomba beugöt. Lomba baca Yasin. Lomba baca ya, Yasin. Yasin lam gampông tanyoe kan na Yasin Fadilah, na Yasin Tahkim. Ya, jadi lam dayah kan hana tameurunoe di gampông na. Nyoe ka meuka aliran sesat ka salah. Na, cit na Yasin Tahkim kan. Meurunoe Yasin Tahkim ya. Keu ureueng tuha lam gampông ya. Itanyoe i dayah nyoe ladôm non, nyoe lakèe meu'ah nyoe, teuh. Sineuk, lagèe-lagèe aneuk miet nyoe. Nyoe watèe i dayah nyoe, keu jeumoe that, wah, ya. Yasin nyang hana pre, 3 minggu sigoe na Yasin bak dayah. Lheueh mugreb, simalam pueng, lam Jumaat. Lheueh seumayang baca Yasin. Nyang habéh gura teungoh hibeuet, retak-retak nyan, retak yue tenda, teungoh hibeuet bajuri. Plak trok linto. Ban na linto jak lakèe, ban meukawen, meureumpok lakoe ureueng hana beuet. Watèe meureumpok lakoe ureueng hana beuet, pane iba meuseujid u dayah lom tanyoe. Teuseupôt bak kafe iba. Uroe nyoe rata kafe tu, nyang keu bak kafe nyan, kafe, kafe, kafe. Islam ka gadoh aju ka iba bak kafe. Ka mulai jak jieb espresso, teuseupôt pajoh bakso nyoe, bakso gajah, bakso gajah, gajah-gajah, ro ya bah, nyoe pajoh jih, padahai jatah jih. Bak ayam penyet, ayam lepas, teungoh mugreb bak ayam lepas. Itu meuh jak lét manoe seupôt. Pane baca Yasin malam, pajan barô teuingat keu Yasin keulayi, nan tujan? Barô, nyoe ka laén tu, bang. Bunoe kapah dan cukai-cukai ni. Satu. Lom, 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 buku dia. Baik, budak efek. Hana peue ureueng hana ramé, oh, beutrok ulok sukon pane na mungkin. Ka? Satu. Ka laén tu. Kabeh, peue jeuet meunan mantong? Satu. Hana mungken. Lôn tatrép bak thon tinggai. Satu. Kampung bung tu. Cek. Satu. Satu. Nam peurayek treble. Hana. Ha. Satu. Cih. Kai ék apui kadang aju lah. Satu. Tatuka ulèe apa? Cek. Ka. Nyoe ka laén dah tu. Hai bulat dia tu. Satu. Biar. Satu. Ibu dah hebat. Satu. Ha, cika, ha, karai putih. Satu. Karai tak nyopah tak ke? Cek. Ka, peugöt lomba. Ya. Tapeugöt lomba, peugöt, ya, Yasin lah nyang deungon lôn peugah. Ya, baca Yasin. Kadang-kadang dia nyang keu watèe tinggai bak dayah baca Yasin. Teuh dudoe, teuh gampông, ban meukawen, ka 25 thon meukawen. Hantom lé baca Yasin. Pajan barô baca Yasin lom? Watèe meuninggai lakoe. Lakoe ka geupeuéh ateueh teumpat éh, ka geutông ija paték panyang, ka 25 thon tameukawen, Yasin hantom taeu lé jameun watèe bak dayah baca Yasin. Rupanya nyang keu watèe nyan barô teuingat nyang sira klik ju geuduek sampoe meu'en. Nyang gura sira pèk-pèk. Geukheun bak lakoe, "Hana patéh abah lôn, kamoe peugah bèk neupajoh boh panah. Droeneuh na peunyakét lambung. Hana patéh abah lôn, neueu hana deungoe haba peurumoh neuh ka meulinggai, ipat neueu Bang Din di sampéng. Ingat nyan peuet thon ka seutrok, hana ka meulinggai, ingat geupatéh haba peurumoh geuh, droeneuh hana patéh." Teuntang panyang umu awak patéh haba peurumoh. Lagèe-lagèe nyoe ka meulinggai. Nyoe keuh soe pike lom. Listrik lôn bayeue. Kredit Honda sijuta 800 sibuleuen. Kupeugah bak droeneuh uroe nyan bèk neucok Nmax. Adak meudeh ka neucok Honda Beat. Lagèe nyoe aneuk miet bak sikula. Lôn tanggong listrik, lôn bayeue, Honda kredit lôn tôp, mandum urusan lôn. Droeneuh mangat lam kubu uroe. Kupike lakoe nyan lam hotel gai. Dudoe teungoh geupép-pép nyang geukheun lé ngon geunangan rupanya sampéng iduek. Ni, bèk kampép-pép lé ni, ban peugah ka saba ni. Geubalai kak ni kah mangat Nur lakoe ka na meuninggai. Toh lé kak Nur lôn ka lôn meukawen. Ka lôn meukawen pun meuninggai man. Rupanya hadirin yang berbahagia, geukheun ikeu ka beuet keu Yasin, Yasin Nur. Nyang keu nyan baru ka cok Yasin, keunoe nyang baru keu Yasin. 25 thon mantong keu lé Yasin. Meugeumat lé Yasin, ingat lé rajin lagèe jak beuet bak Abi Wan keunoe. Na beuet siat meulhèe buleuen. Cok lé Yasin nyang keu sira geuklik ju. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Yasin, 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 Yasin. Tang-tang ka adoe lakoe Yasin. Dudoe geutôp di Quran, pluek geutôp Yasin. Geupike jeuet lagèe awai. Meusambông tu, até deungon susah. Meugeutakan Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Baru teukeujot pupuk amin lah Yasin. Sebab hana maka geukheun lé rawai alah bisa karena biasa. Maka payah peubiasa nyang keu teukeujot aneuk bak dayah nyan keu geupeubiasa. Peubiasa, ju baca Yasin macam tu, nyan keulebihan. Maka hadirin yang berbahagia, nyan ka na peugöt lomba Yasin. Abéh tapeugöt lomba-lomba, baru peugöt santunan aneuk yatim. Nyan, mulod. Peugöt santunan aneuk yatim. Ilôn Teungku meunoe meunyoe bak lôn, ukeue bèk lé tapeugöt santunan aneuk yatim. Kiban cit, tasantuni ma aneuk yatim. Meunyoe tajok keu aneuk yatim, aneuk sagai, ma hana jiteupeue pajoh. Tapi meunyoe tajok keu ma, pasti geujok keu aneuk, bantu ma. Pak Geuchik geuhôi ju mak aneuk yatim. Keunoe jak mak aneuk yatim dang mandum. Geutanyong lé Pak Geuchik, "I droeneuh peue ta kamoe bi, peue ta na program bak droeneuh, visi dan misi peue ta na neupeugah ukeue?" Geuteu'oh lé mak aneuk yatim, "Ilôn Pak Geuchik, meunyoe na péng keuneuk meukat gorengan. Keuneuk peugöt keudè-keudè beuôk bak binéh jalan, alheuh nyan meunyoe na péng keuneuk bloe beulangong raya saboh. Meukat gorengan." "Oh," kheun Pak Geuchik, "insya Allah kamoe bantu." Pakat ureueng gampông peugöt keudè saboh, lagèe inan, peuduek ayoe lagèe ureueng meukat jagong binéh jalan, peugöt peudak maun, jok beulangong, jok teupông, jok tempe, jok pisang, geucrôk ju inan, teuh seupôt, geucok péng na laba, geupuwoe, geubri keu aneuk. Ah, singoh seupôt, singoh lom. Meunyoe tabi santunan sigoe tajok na ka kabeh urusan. Mulod nyoe tabi, mulod ukeue tabi sigoe teuk. Man di aneuk yatim ka lagèe aneuk tanyoe cit, awai moto remot, awai bajèe, awai tangieng listrik dan sebagainya, ya kan? Tapi meunyoe ka tabantu ma, ka bantu aneuk. Ya. Tanyong ma aneuk yatim saboh teuk, "I droeneuh peue ta kamoe bi?" "Ilôn Pak Geuchik ka reuncana lôn peugöt laundry Pak Geuchik. Bi mesin cuci dua boh." Ngon seumeurah-seumeurah atau tabi meusaboh lé phon ka na ngon geuseumeurah. Ka meubantu. Sidroe teuk, "I droeneuh peue ta?" "Ilôn Pak Geuchik na jeuet lôn ceumeucok-ceumeucok bacut Pak Geuchik." Ha, tabi mesin jahit. Ceumeucok. Sidroe teuk, "I droeneuh peue ta?" Geuseuôt lé ureueng inong sidroe teuk, "Ilôn Pak Geuchik hana payah neubi sapeue lé. Pakon? Bak rumoh ka na PKH. Boh manok ibi, saka ibi, minyeuk. Nyang keuh nyang golom na peue ta ma i droeneuh?" Nyang golom na geulantoe yah. Meunyoe meunan tabi bantuan, ya. Lheueh abéh peugah nyan bantuan aneuk yatim, baru akhé tapeuduek dakwah. Meukeupeu tapeugah dakwah nyan? Aci neukalon. Jadi tugas dakwah nyoe, ubena nabi geukirém lé Allah mandum geuyue dakwah. Jadi dakwah nyoe kon tanyoe mantong. Ka kon kamoe mantong maksud jih. Bèk sang-sang teuk tugaih dakwah, Teungku Wahid sagai, Teungku Mulyadi sagai, Abi nyoe, nyan tukang-tukang dakwah, Teungku Yusri, ka nyan. Mandum geutanyoe udép lam donya nyoe geuyue dakwah lé Allah. Geuyue dakwah. "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Geutanyoe saboh umat nyang geubangkét lé Allah. Beujeuet geutanyoe saboh umat, ummatun yad'una ilal khair, nyang yue ureueng, nyang mengajak ureueng laén keupada keubaikan. Wa ya'muruna bil ma'ruf, dan peurintah ureueng bak buet gét. Wa yanhauna 'anil munkar, tham ureueng bak buet brôk. Nyoe tugaih geutanyoe mandum. Mandum deuh. Ha, geutanyoe sang-sang malam nyoe nyang meuhi tukang dakwah kan, teungku dakwah. Maka nyoe gadoh taejek ladôm, ladôm kan mandum. Geuejek teungku dakwah nyang dakwah, padahai gobnyan nyang meuejek nyan geuyue dakwah cit lé Allah. Jadi dakwah nyan pakat ureueng bak buet gét dakwah, pakat ureueng bak buet brôk dakwah. Peue makna dakwah? Mengajak manusia. Ho tajak? Meunyoe ajak bak buet gét, kheun dakwah bak gét. Maka malam nyoe geuboh nan dakwah Islamiyah. Keupeue geuboh dakwah Islamiyah? Karena tajak ureueng beulam Islam. Tapi meunyoe tajak ureueng bak buet brôk, dakwah cit pakat ureueng bak buet brôk. Maka ci neudeungoe, "Man a'ana 'ala ta'ah fahuwa syarikullah." Ureueng nyang bantu gob bak buet gét, ureueng nyan meusyarikat. Roh saham inan. Meusi contoh nyoe lagèe dayah nyoe. Nyoe le that ureueng nyang roh keunoe lam dayah nyoe, roh meusyarikat. Peue meusyarikat? Nyang peurtama, Abi tukang seumeubeuet. Abi geuseumeubeuet. Nyang keudua, awak jak beuet. Nyang keulhèe, ureueng kaya, ureueng gampông, roh, pakon roh, geuseudeukah péng. Gara-gara seudeukah péng, peugöt balè, pasang listrik, bloe, nyan roh, roh saham. Tapi sebaliknya, "Man a'ana 'alal ma'siyah fahuwa syarikullah." Ureueng nyang bantu gob bak buet brôk, gobnyan roh cit. Maka geukheun lé ureueng jameun, simat bajoe, sipèh taloe, sidang keudroe mandum sa. Ureueng dang keudroe sa, meunyoe dang bak buet brôk. Contoh, na ureueng dilét bui, geujak peubloe bui nyang keu Cina, untuk peubloe-peubloe bui. Meugeujak lét teuk bui, watèe geulét bui geuba asèe. Ibeudôh asèe ilét bui, wu, geubeudôh nyan likot asèe geuteutap. Nyan lumboi sa bui. Lumboi dua asèe, keu nyan lumboi lhèe. Ban lhèe geuh saban. Saban. Cuma lah teupèh ngon bui pèh sama, teupèh ngon nyan pèh sama. Na ureueng geudang geura geugeudang, cruh ikoh bui meusom. Asèe hana tuho lé, gobnyan ka teudang geuh. Geutôi lé ureueng dang nyan, keunan iplueng. Roh si, roh saham nyan. Nyan, uroe nyoe judi online. Nyang main judi ni nyang muda tu, main judi. Malam ibeudôh teubiet ijak bak kafe, u keudè, binéh jalan. Ipeugöt kafe, iboh lampu lagak-lagak ari. Ibeudôh nyan iduek teuk, siap iduek awaknyan plang. Ilu-ilu puntông gata. Nyan kamoe hi lam lawét nyoe. Asai kamoe sôk ilu puntông ka garang that. Kita eu boh putéh jicungké igoe. Beudôh duek bak kafe malam, buka online, sa meujudi tom tum tom tum macam main bola na kudu-kudu judi nyan. Ya, cit eu, that-that kawan nyan lagèe judi kan. Nyang ureueng po keudè roh bukan? Roh. Pakon roh ureueng po keudè? Nyang peurtama geuseudiakan teumpat. Nyang keudua geuhue cok listrik geupeuduek lam inan. Peuduek cok-cok listrik di meja. Peuduek bak binéh culok wai. Awaknyan ngon cah listrik, ngon cah HP. Simalam beungoh hana lôn nyan gara-gara na cok beungoh. Peuduek wifi gaya sipeue teuk. Na wifi bak gaya. Nyan ureueng po keudè na saham judi nyan. Nyan a'ana 'ala maksiah. Gobnyan ka roh tatulông gob bak buet maksiat. Maka nyang meukat-meukat tulông peutrok siat. Neupeugah bak ureueng nyan, nyang ata lôn peugah malam nyoe neupeugah bak ureueng nyan. Rupanya dosa droeneuh roh pajoh péng judi, soe peugah? Kuai peugah. Ha, bak dakwah geuh nyang kudeungoe. Jadi, nyan roh gobnyan, nyan na roh saham gobnyan keunan. Nyan, gara-gara geusediakan teumpat. Jadi roh. Maka hadirin yang berbahagia, maka itulah dakwah sebenarnya. Nyang keujeuet singoh di akhirat, tanyoe ban tabeurangkat lam padang mahsyar nyan, geupeuriksa nyang peurtama iman, geutanyong lé malaikat, na po sipeuriksa nyan? Tanyong iman. Nyang geutanyong bak tanyoe rukon iman. Padum macam rukon iman. Nyang hana meuiman, nyang keu inan ju teuglang. Lam padang mahsyar, lam uroe tarek inan laju. Itanyoe nyang na ureueng meuiman lapor bak pos nyan lé geupeuriksa iman, amantu billah, amantu birrasul, amantu, patéh keu kitab, patéh keu uroe kiamat, habéh patéh-patéh nyan teubiet bak pos iman. Beurangkat 10 ribèe thon jak lom meureumpok pos Islam. Geupeuriksa Islam. Puta Islam. Watèe geutanyoe puta Islam. Na nyang seuôt lam kawan, Islam, I Isya, S Subuh, L Luhur, A Asar, M Maghrib. Nyan geuseuôt Islam. Geupoh lé malaikat hana geupiah. Kon nyan Islam. Islam itu imtisalu awamirillah wajtinabuhu nawahihi. Junjung tinggi perintah Allah dan meninggalkan larangannya, baru Islam nyan. Kon seumayang mantong. Nyan, maka abéh teubiet bak pos seumayang, alèh nyan tanyoe jak lom piôh bak pos puasa. Nyang geupeuriksa puasa. Na ureueng geuyue puasa lé Allah sibuleuen, buleuen Ramadhan, nyan lhèe uroe puasa. Watèe uroe raya, awai gobnyan teuga gob, "Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Minal aidin wal faizin. Neupeumaaf dosa lôn." Ya, dan geucok mic lam belakang, "Allahu Akbar, Allah." Ngon ie mata, keuneuk langkah u rumoh. Tajak u rumoh, tajak bak peurumoh, geubang padum uroe na seulamat puasa kan. Hana lôn tu'oh peugah teungku, aléh peuet, aléh lhèe. Teukeubie awai gobnyan. Ha, nya, inan meusangkot ngon bak pos puasa. Teubiet bak pos puasa, pos iman, pos seumayang, pos puasa. Teubiet bak pos nyan na pos jakeuet. Nya, geupeuriksa jakeuet. Nyan bak pos jakeuet nyan na ureueng lewat, hana dong, hana piôh inan. Soe nyang lewat? Ureueng gasien. Nyang lewat, lewat saboh pos hana peumeriksaan. Nyan inan laba ureueng gasien. Ureueng gasien na geupeuriksa, ban geutanyong lé malaikat, "Na boh jakeuet?" Geuseuôt lé ureueng nyan, "Peue boh? Peue boh? Peue boh?" Lôn tukang peusapat jakeuet di gampông. Rupanya kayém tukang peusapat. Tiga nyan meutanoh blang, geutan keudè, geuhan sapeue han puta geubot. Bayangkan keu tukang peusapat jakeuet kan? Geupeugah lom, "Lôn tukang peusapat jakeuet gampông malaikat. Nyoe lawét nyoe barô na peusapat lé seulama meulingan. Nyoe ka gantoe sidon lawét nyoe. Sidon." Beudalai keu gob kan? Nya, inan laba ureueng gasien saboh pos. Sineuk teuk na lom ureueng gasien hana piôh, ureueng piôh. Nyang ka tinggai ju ureueng kaya likot. Ureueng kaya nyang hana boh jakeuet inan meusapat. Meuploh ribèe thon awai ureueng gasien ukeue. I donya nyoe awai ureueng kaya ukeue keu na Pajero Sport. Iteueng itangén na peue takayôh likot. Pulang keudeh saja. Keudeh, keudeh, kota cogri. Di ureueng kaya, pum, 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 lam ie ju nyoe keucok ai cit, tadi mon keunoe, tadi mon keudeh, cit, cit, truk, tadi putôh rendeh. Ureueng kaya kita, dia udah sekarang, na baru batèe di gureueng tu. Alèh nyan trok keudeh lam padang mahsyar, teubiet bak pos jakeuet nyan, jak lom, na pos haji, nya, pos haji. Nyan bak pos haji, ureueng gasien lewat cit. Nya, ureueng kaya lôn ka meusangkot nyan. Geutak ramé ureueng kaya nyang hana jak haji tu. Ureueng gasien ka lewat ju. Nya, inan geukoh keu lé ureueng gasien. Ureueng gasien na geutanyong bak pos haji, teubang bak geutanyong, "Na jak u tanoh suci?" Geuseuôt lé ureueng gasien, "Peue tanoh suci, peue tanoh mirah, na kujak." Hawa, hawa that keuneuk jak u tanoh mirah. Ureueng nyan na sigoe kan, watèe meukawen di din. Ka kuéh lam moto ri, trok tika raweuh lakèe péng. Bak tutue lôn tukon, 200 beuka jak woe, kèe kutroe nyoe bak tutue lôn tukon, ngon lepak bèk kuwoe lom jubri. Ha, nyan leubeh ureueng gasien. Meunyoe na ureueng gasien hana piôh bak pos haji, nyang kinan lah meuploh ribèe thon, ureueng kaya han bagoe mandum nyan. Nyan, abéh nyan beurangkat lom. Ukeue nyan keudeh lam padang mahsyar nyan, meureumpok lam pos, peue pos, ka toe-toe ngon syeuruga ngon neuraka, meureumpok pos amar ma'ruf. Na peureunah yue gob bak buet göt. Jadi udép nyoe nyan payah yue gob bak buet göt. Maka dakwah. Oh, han ék lagée nyoe, han ék ilôn Teungku, han ék lagée droeneuh. Iji dakwah nyoe na dua macam, na dakwah bil hal, na dakwah bil maqal. Dakwah bil hal leubeh gét daripada dakwah bil maqal. Nampak? Dakwah bil hal, tingkah laku, akhlak sidroe ureuëng nyan hal. Hal nyan tingkah laku tanyoe, nyan nyang paleng gét dakwah. Maka Nabi tanyoe nyan dakwah Nabi pertama bil hal, tingkah laku, akhlak Nabi, jujur Nabi. Maka Nabi digelar watée nyan deungon Al-Amin. Peue Al-Amin? Ureuëng nyang paleng amanah. Nyoe titel Al-Amin nyoe han teudeungoe lam donya nyoe. Ci jak sikula beugét manyang han meurumpok Al-Amin. Tajak sikula jurusan agama, SAG meurumpok, sarjana alam gaib. Carông teuh that, MA, master agama. Tacok jurusan ekonomi, SE meurumpok, sarjana ekonomi. Tacok hukum meurumpok SH, sarjana hukum. Tajak luwa nanggroe meurumpok MM teuh, MC macam tu. Tapi beumeurumpok Al-Amin, hana kuliah teubiet Al-Amin. Nabi Muhammad sagai nyang meurumpok Al-Amin. Itanyoe na Al meurumpok keu almarhum teuka meuti. Teuka meuninggai nyan, Al nyan trok uroe. Nyan, maka hadirin yang berbahagia, dakwah Nabi pertama bil hal. Alheuh nyan baru Allah Taala geupeurintah Nabi tanyoe nyoe bil maqal. Bil maqal penyampaian baru Nabi, "Ya, hai, kum, beudôh. Ya ayyuhal mudassir, hai ureuëng nyang meuselimut," kheun Allah Taala. Ha, nyoe basa tanyoe bék éh lé. "Kum fa'anzir, beudôh." Bri peringatan, jak peugah dakwah. Watée geudakwah ngon babah lé Nabi, nyan keuh watée nyan baru ilét Nabi di kota Mekah. Baru ka na ilét Nabi. Ilét jikeupông ineuk poh Nabi, sampai Nabi payah neutinggalkan kota Mekah, neubeurangkat Nabi u kota Madinah, sampai kubu Nabi Madinah. Lahé Mekah, kubu Madinah, hai tueng lé ureuëng Mekah watée nyan. Ka that ureuëng Mekah. Maka sampai uroe nyoe teudaeu bahasa leubeh kreueh bahasa Mekah ngon Madinah. Cit nyang bak Abi nyoe ata lôn peugah. Meunyoe Madinah, polisi Madinah, kok leumbot ureuëng. Polisi Madinah. Nyang meusti tanyoe tadong bak rauh imat, bak jaroe meuhaba na ipeugah. Sab, ipeugah thèe. Nyang ban, ureuëng Madinah, polisi Madinah. Sab, itulah. Keudeh lom. Meuhaba jadi peugah bak Madinah nyan. Aneh dak, tapi Mekah ku kreueh. Bai jak polisi Mekah nyan. Haji, haji. Tarik, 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 tarik. Nyan ya pai. Tarik, tarik, tarik juga. Tarik. Padahai tarikun nyan jalan. Tarik, tarik. Bèk dong jalan juga. Na ureueng Aceh watèe geuh. Tarik, tarik. Geuh mak meunyoe polisi mu tarik. Arai poh nyang nyan. Kreueh polisi Mekah. Nyang keujeuet ureueng Mekah nyang kreueh. Maka Nabi neuhijrah Madinah. Ilét Nabi, payah geuplueng teungoh malam Nabi, geulôb lam guha ngon Abu Bakar. Nyan, seuteulah Nabi dakwah bil maqal ngon babah. Nyang keujeuet dakwah ngon babah nyan kon mangat, he. Maka dakwah nyang peurtama bil hal, tingkah laku beugöt akhlak. Ureueng inong i rumoh dakwah bil hal, tingkah laku beugöt, beusopan santun ureueng inong i rumoh, ngon sok, ngon aneuk, ngon lakoe. Teukeuneuek jak geumat jaroe lakoe, bang, nyang keu lakoe, keu lakoe bang. Atau ureueng inong nyan na nyang model-model laén, phon-phon watèe jih, watèe phon-phon meuturi sayang. Nyan sayang phon. Sayang, lagi ngapain sayang? Kaulah sayangku, nyan phon turi. Teuka na aneuk miet ka balek bacut, bang. Teuka saboh aneuk miet, bang. Teuka dua boh aneuk miet, ai eu. Watèe dudoe ka tuha lom, ayah sigam. Watèe ka na cuco, hai nek Hili. Ka nek teuma, nek Li. Nyang peugah bak lakoe, watèe keuneuk jak, lôn jak siat u keudè lôn sukon, lôn jak mubloe, teugom jaroe lakoe, com bak jaroe. Teuguwoe teuk, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Peudong honda tamong lom nyoe na lakoe rumoh, teugom lom bak jaroe, com. Ha, ieu lé aneuk, "Masya Allah, ibuku." Ya. Jadi aneuk pih lagèe nyan, teuneuk jak sikula, "Ma, ayah lôn jak." Iteugom ayah, icom bak jaroe. Iteugom bak mieng ayah, "Ayah lôn jak sikula." Iteugom mak, "Mak lôn jak." Iteugom bak jaroe, iteugom bak mieng. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Iwoe sikula lagèe nyan cit, "Assalamualaikum." Nyang meunyoe biasa tapeugah meunan, sigoe neukheun assalamualaikum, takheun bak aneuk, "Ai, Soe lé tamong lam rumoh nyoe, peue leumo, peue ureueng. Astagfirullahalazim. Uma, assalamualaikum, Mak. Teubiet luwa lé keulayi. Idong bak pintoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Tamong. Nyang sigoe tapeugah meunan muthon tinggai. Pakon ka biasa. Kan beutôi. Tanyoe agam tapajoh bu, nyoe tanyoe agam, nyoe rahasia seubeuna jih, bèk geuteupeue lé ureueng inong. Ureueng inong keudeh keu bandum. Peugah haba kamoe agam. Ureueng inong teungku ngon tatampa bak muka, lakèe meu'ah. Ngon tatampa bak muka leubeh sakét tatampa peurasaan. Meuneupatéh lôn. Ureueng inong tatampa muka, puam tatampa, siat tinggai lé. Ureueng inong hak paneuk akai. Kon hana akai. Paneuk akai. Meunyoe hana akai, pungo. Ureueng inong paneuk akai, maka melahirkan cukup sakét, cukup sakét tetap melahirkan. Nyawöng taruhan. Nyoe mi kan? Nyoe, kamoe inong nyang rasa, droeneuh mangat. Sakét that melahirkan. Nyoe watèe sakét nyan ingat, aduh, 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 keuneuk melahirkan. Nyan meunyoe na ureueng jak keudè nyang singoh lom. Alèh nyang ék kulét lagèe-lagèe sakét that. Nyan sakét. Prak lé lahé tatanyong lom, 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 lom. Kan tho lé ureueng na ureueng kheun mana i gampông nyoe na. Padum boh singa kai lôn lhèe, teungku inong ban lhèe, awak ku agam saboh tu'éh ka hawa lôn. Lhèe boh jih rab maté keu bak laén. Malah nyang saboh cit keu rab pintoe teubiet rajin lai guru. Hai operasi kan. Tapi ureueng inong lom, teududoe lapan boh aneuk miet lom, sikureueng adak 12 tujuh. Hana ureueng inong paneuk akai, maka meunyoe tapoh ureueng inong siat tinggai ni. Beudôh sidroe ureueng agam geuleugam boh soe geutumbok peurumoh bak muka. Puam geutumbok. Geupakè incin lah. Batèe incin solar. Dia geutumbok, pertama hidup. Ya, itu solar lom, backslide hidup. Puam geutumbok. Nyan watèe keunong poh ureueng inong geuklik ubé raya. Nyan lhèe boh irama teubiet klik. Bungkôh cit irama Bayati Suri ju. Ubé teuhah haba. Nyan pane trép that irama nyang ka hai teumubuk ai putôh rap pruet. 5 minèt irama nyan, nyan tukang irama laén, putra lucu irama. Nyan meunyoe lé Isya tapoh, nyan ék tingkat poh 10, ék poh 11, ék teungoh 12, irama. Lewat poh 12, nyan ka irama burông klik bak jrat. Nyan poh 12 watèe. Nyan teungoh, nyan teungoh. Nyan teungeut laju sampai suboh jaga. Nyoe na jaga mana cit teungoh beungoh. Ya. Nyan na, nyan lakoe lheueh poh peurumoh, bak galon keudeh ai. Keudeh bak galon lôn tukon. Bak musala na, eu ape keudroe na pulo na teumpat, na, nyoe teungeut, ju ngon ape teungeut keudroe. Nyan na woe-woe rumoh. Na meulhèe uroe barô woe rumoh. Watèe woe rumoh kheun bak peurumoh, "Peugah kupi wan." Sôk rinah. "Jép kupi wan." Poh gok geuh poh bui. Nyan lhèe uroe, peuet uroe tinggai, limong, na 3 minggu ka tuwoe. Ureueng inong ka tuwoe, bak ka tuwoe ureueng inong. Nam 3 minggu keu lakoe jak tajak keunan jak tapajoh bakso, jak teh. Ka beudôh jak pajoh bakso. Manoe-manoe aju boh beudak, aju nyang bak biru tumbok lé lakoe nyan boh beuteubai bacut beudak. Pakai kacamata beuraya bacut. Beudôh jak barangkat jak pajoh bakso. Meurumpok ngon ditanyong, "Eh, ni, kok biru muka ni?" "Mupok tameh." Pok tameh, tameh solar rot watèe. Kan? Nyang keujeuet ureueng inong akai peuneuk. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tapoh ureueng inong ngon peurasaan, meuthot deungon. Tapi meunyoe tapoh bak muka, biak ka tuwoe. Sidroe ureueng agam lheueh pajoh bu, meunan lheueh pajoh bu, teungku tuwoe beuet irah jaroe atau tuwoe beuet ija sampôh jaroe. Aci neupeulaku sigoe. Cara peulaku bèk tampa bak muka. Ban hana ibot ija sampoe jaroe, lôn neurah jaroe, sab neurah jaroe. Neumat bak ujong bajée, bak ujong bajée neumat. Nyang si bajée panyang neumat bak ujong sapai meunoe. Watée neujak lam rumoh nyang keunoe nibak. Baju jaroe. Geutanyong lé peurumoh, "Peue lé droeneuh kon jaroe bulut hana pat tasampoe bék meulabu abée?" Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah, ya Allah. Aku dua, aku ija sampoe jaroe. Nyan ukeue ngon geubeuet bu awai ija sampoe jaroe. Aci teh ni ke? Ci teh. Nyang ukeue saya peuduek bu, ija sampoe jaroe ayah aku bék dua. Bék geusampoe lagée ureuëng nyan. Abéh keu bapak bajée lôn sampoe. Maka hadirin yang berbahagia, itu dakwah. Ha, ureuëng inong dakwah di rumoh, ban taeu aneuk lagée abah nyan ti. Tapi meunyoe droe teuh hana tatamong lam rumoh, hana salamulaikum teubiet, hana salamulaikum, hana mat jaroe, aneuk pih lagée nyan. Maka tugas seorang ibu itu, ibu itu adalah madrasatul ula. Pesantren pertama, sekolah pertama adalah ibu. Tugas ibu itu bukan hanya mengajar, tapi tugas seorang ibu mendidik, tugas seorang ayah mendidik. Tugas guru di rumah sekolah, tugas guru rumah sekolah, lakée meu'ah kadang na pak guru, hanya mengajar. Maka lagée di dayah nyoe, ci neueu, abi di dayah bukan hanya mengajar, tapi mendidik. Maka yang paling hék mendidik. Pat beda, ci pike that. Pat beda mengajar ngon mendidik. Meunyoe mengajar, setelah diajar habéh urusan. Bak rumoh sikula nyoe, satu ditambah satu, dua, ka habéh urusan. Tiga ditambah tiga, enam, tiga kali tiga, sembilan, ka habéh urusan beudaya woe. Itu tugas mengajar. Tapi tugas mendidik, lheueh tapeurunoe, tadidik, beu peubuet ata nyan. Di rumoh beuet nyan keuh nyan tugaih guru. Tugaih gurée nyan keuh nyan. Lheueh geupeurunoe cara seumayang, geuyue seumayang, geupeugah aneuk geutanyoe geuyue seumayang. Mugreb tayue seumayang, abéh mugreb tayue ék bak beuet tapeurunoe soe kitab. Abéh nyan insya tayue seumayang, iéh hidayah lagée nyoe, iéh ibalée suboh tapeugah jih, tayue jak bak kulah. Beu-o bak ibeudôh ijak bak kulah, tacok kulah taba bak jih. Tangkot ié taseumanoe jih. Ci neueu droeneuh ureueng inong, nyoe lakée meu'ah, ci neueu droeneuh ureueng inong. Na seutia aneuk keu aneuk? Ureueng inong, na seutia keu aneuk? Hana teusu na aneuk. Ureueng inong na seutia aneuk keu aneuk? Pane na seutia? Neuk peungeut lôn droeneuh. Hana peuneuk peungeut lôn, insya Allah han teumeupeungeut ku. Pane seutia tanyoe ureueng inong? Ci kalon, nyoe seutia ureueng inong. Sidroe ureueng inong geuayôn aneuk lam ayôn. La ilaha illallah, la ilaha, aneuk beuet. Iklik sabe-sabe aneuk nyan. Rupanya geujak eu teuk susu, hana lé susu. Gobnyan hana lé idik. Watée geuneuk bi susu aneuk, hana susu, geukheun bak aneuk, "Kak, ju nyan, meunyoe na kak, ka jaga adék keu siat, beu, kak, ibé, oh, jaga adék, jak mai abloe susu lé, hana deungoe adék nyoe." Geucok honda lé mak, geubeurangkat keu abloe susu bak Indomaret. Dang nyoe, dang jih, dang ikira tagoe, geudong hina. Rupanya i rumoh konslet listrik, tutong rumoh. Watée tutong rumoh, ibeudôh apui teungku nyang ék bak asan nyan manyang. Pokok jih lewat rumoh ibeudôh. Apui tutong abéh ikurong aneuk droeneuh lam apui nyan. Watée neuwoe droeneuh neujeuet grob lam apui nyan. Aci neuteuôt sigoe neujeuet grob lam apui. Ha, meunyoe droeneuh seutia lam nyan neugrob droeneuh lam apui. Hana geudong i luwa sagai geuklik. Man trok ka bantu. Tulông sigoe cok aneuk lôn lam apui. Gobnyan geupeuaneuk keudroe, geumumé keudroe, geujok bak gob. Eh, ya cok gob. Hana ilham ureueng laén, lanjut tajak ka apui du. Alah. Oh, mak, pantas. Lé apui na miet jeuet ka abée. Nyan seutia ureueng chik. Seutia ureueng chik, oh na, lam apui han teujeuet grob. Nyan jangankan ma warah, ma pungo pih han teujeuet grob lam apui. Ureueng pungo cit grob lam apui, geuteupeue apui nyan, nyan meunyoe keunoe lam apui tuléh pungo. Nya kan? Tapi ci neukalon teuk gurée, nyoe pimpinan dayah, pimpinan balée beuet nyoe. Aneuk droeneuh geupeuseulamat bak apui nyang maha dahsyat. Peue ta apui nyang maha dahsyat? Apui nuraka. Geupeuseulamat, geupeurunoe cara seumayang, geupeurunoe cara tôb aurat, geuyue seumayang. Inilah tugas mendidik. Geupeugah aneuk-aneuk beudoh-beudoh, aneuk ka geuseumanoe dan sebagainya, ka beudoh kaya beuna jeuet keu ureueng. Sehingga watèe nyan ka geupeurunoe Quran, carông ibeuet Quran, carông ibeuet kitab, peugöt lomba, sab lomba. Ban lomba ka ipeugöt di Pemda, ipeugöt lé kantor bupati, lomba baca Quran. Meurumpok juara aneuk, juara satu. Ibi ju hadiah lé bupati, kulkas ibi, laptop ibi, HP ibi, jok péng lom 30 juta. Nyan watèe meurumpok hadiah ngon péng nyan, hôi po lé aneuk, ci jaweueb teuk. Keu soe jok? Keu mai. Nyang peurunoe gurèe. Nyang peurunoe teungku, meuploh thon geupeurunoe bak dayah, watèe meurumpok piala keu mai po. Adak meudeh keu jak jok keu gurèe, nyoe pat gurèe, kulkas gurèe, pat meusén cuci meurumpok, neucok keudroe, bèk kacok keu kah, bèk gurèe. Droeneuh nyang peurunoe lôn, cok keudroeneuh, pat péng 30 juta gurèe, taweuek dua, di aneuk di mai, oh, ma teugring-gring, aneuk alam. Di gurèe pih hana jak lakèe nyan. Tapi göt that akai teungku. Göt that akai teungku, walaupun lôn hana akai, tapi teungku laén göt. Paleng kureueng iba nan dayah mantong ka seunang até. Kah nyak bak dayah teuh, bak dayah Abi, ya, di Cibri, bak dayah Walid Ridwan. Ban geudeungoe lé Abi seunang até geuh, aneuk murit geumeunang. Walaupun hadiah piala u rumoh yah ipo. Ya. Keu yah, keu gurèe, meusaboh glah kupi hana ijok. Tapi bangga geupeuseulamat jih bak apui nura. Ya, maka geukheun lé ureueng awai ci deungoe. Jasa ma 'oh dapu. Jasa du 'oh rambat. Jasa ngon 'oh kubu, jasa teungku troh akhirat. Oh kah, ya, hai. Lôn ulang sigoe teuk, keunoe ka eu, bèk ka eu HP. Ka peue lôn HP lé. Keunoe ka eu. Lôn ulang, jasa ma 'oh dapu. Jasa du 'oh rambat. Jasa ngon 'oh kubu, jasa teungku troh akhirat. Nyan tuléh. Peugah bak status. Jasa ma 'oh dapu, jasa du 'oh rambat, jasa ngon 'oh kubu, jasa teungku troh akhirat, dimiyueb teks Teungku Abdul Wahid. Man nyan status teungku hana soe like, geulike lé malaikat. Geukheun malaikat, "Uma lagak that status." Like, like, like. Nyan status, bèk status bak HP, hai meudalih pih, nggak bisa tidur. Alah, ka culok ulèe lam umpang, hai bangai. Sakit kali kepala ini. Ka awak bodrek. Di statusnya bukan status. Jasa ma 'oh dapu, jasa du 'oh rambat, jasa ngon 'oh kubu, jasa teungku troh akhirat. Aci kalon, nyoe talôn peugah. Jasa ma 'oh dapu. Jadi mak geutanyoe nyan sayang geutanyoe 'oh dapu kan? 'Oh dapu sayang mak. Nyang keujeuet mak geutanyoe asai ka tawoe u rumoh bagian bu saja-saja geutanyoe. Kali ka pajoh bu. Hana mak, ka pajoh bu lé. Ah, 'oh kubu mak, kucrông keu masen jeuet. Ah, 'oh kulông keu masen, kucroh boh iték jeuet. Kuruboh boh manok jeuet. Kupéh asam sunti jeuet. Jadi mak tanyoe geuusahakan beutapajoh bu. Maka jasa ma 'oh dapu, i dapu nyan beupajoh bu, nyang keujeuet ureueng inong ka geujak bak dayah lôn kalon lagèe nyan, di dayah rayeuk-rayeuk kan. U Samalanga, Citre jak. Lôn sering lôn jak-jak u Samalanga. Bak duek bak kalon lé awak nyan peugah pengumuman. Watèe peugah pengumuman, Nur Aini dari Cibrek Lhoksukon ada tamu. Ban siap iteubiet, geuteubiet jumai, mak ka geupreh bak pintoe. Ban geuteugoe man. Di geucok man geukheun kok pijot ka, aneh pijot pajoh bu. Bu beugi. Ka pajoh bu na ka deungoe. badan, "Ya Allah, jaroe bèk, oh, tinggai hana pajoh-pajoh bu, ingat bu sabe-sabe geupeuingat." Adak meudeh na ka seumayang, lawét nyoe, na ka seumayang tahajud, na ka hafai kitab, ka aneuk, na ka meudoa aneuk keu lôn, beuseuhat, keu kaya, keu ka meudoa aneuk. Meudoa keu ayah, keu ka ayah, ka uroe malam, hana geuwoe aneuk meutuwah, ka mita péng. Jak meukat kacang, pat nyang na dakwah ayah. Geumeukat balon ayah. Geumeukat jagong, aneuk malam jih bak dakwah kuai. Geumeukat jagong lé geupeudeh apui jitô jeuet maté apui. Jagong-jagong payah geupuwoe pajoh keurok. Kamoe doa aneuk, nyan geupeuingat. Tapi watèe meurumpok aneuk na geupajoh bu, bu geutanyoe, saboh. Jasa ma óh dapu. Jasadu óh rambak. Ayah geutanyoe jarah. Watèe aneuk beurangkat geujak, geutanyong na minyeuk Honda na kaboh. Galom ayah, nyoe pat péng minyeuk Honda. Péng sikula na kabayeue. Nyoe pat péng, péng sikula. Habéh nyoe urusan, iteubiet aneuk bak teras, hui beurangkat. Habéh. Itu jasa seorang ayah. Jasa ngon éh kubu. Nyan beungon that éh kubu nyang that tanyoe. Meusikok brat ngon, angkeu éh kubu. Meunan meulinggai geutanyoe icok ju manyét tanyoe ijak igulam ju manyét tanyoe suab igulam. Ya pulang lawét nyoe suab jaroe uneun imat manyét jaroe wie imat apé. Nyan apé hana rhot-rhot. Kamera lom. Ya telah berpulang ke rahmatullah. Saudara kita pulang, ya. Ipeugah siaran langsung lah oleh. Ya. Mudah-mudahan diterima di sisinya. Oh, ini jak mam nyoe hana diterima. Mesti hana hitung itu awal aja kan. Belum pukul. Semoga diterima di sisinya. Allah lapangkan kubur, asal syurga, ya, pulan, pulan. Watèe trok di bak kubu, sab, ipeuduek manyét, peutreun lé manyét, peuduek sampéng. Brung mikrop jih. Watèe igrôp jih lam kubu, sang-sang kon jih taneuk tanom. Bah itreun ju jih lam kubu, sang-sang jih ju taneuk ureueng. Padahai ka jipreh tanyoe bagai. Sab icok manyét tanyoe, pluk, ipulok lam kubu, meubruh iteungoh jih, nya kan? Kon jih teungoh ju, meunan ipeutreun tanyoe bruh iteungoh jih. Sakira manyét jih ipeugah haba, sikrek ikheun lé manyét. Watèe ineuk teungoh ikheun lé manyét, han ka éh inoe simalam. Puta teutot, puta teutot. Meusi manyét ban lheueh tapeutreun, sab, ikheun manyét. Éh, inoe simalam, puta teutot. Aci jaweueb ju, ci puta teutot. Pasti teutot, nyak lé ma jak. Sampai di situ batas kawan. Abéh nyan itu iron tanoh, bloe-bloe, ipula bak dawa, ipula batèe, leueng beulabô, ibeudah yak woe, nyang keunan malam, teuk malam, kon keunan lagi tahu rumoh jak, ya, dia kupi rumoh nyoe. Malam keutujôh ya, meupeuen baru model keudroe, pane na lom ya. Tanyoe lam kubu sidroe soe nyang jak éh bak kubu hana. Tapi ka, tapi jasa teungku troh akhirat. Keunan bèk peugah haba, meunyoe peureulèe peugah haba, nyoe pat mik saboh teuh. Ka, jasa teungku troh akhirat. Abéh iwoe mandum, teungku imum geuwoe, ubé na ureueng gampông ka abéh woe, sidroe tinggai lam kubu. Trok ju malaikat. Teutrok malaikat, "Man rabbuka?" Siapa Tuhanmu? Nyan peue peureulèe jawaban, "Allahu Rabbi," Allah Tuhanku. Nyan barô jeuet taseuôt Allahu Rabbi nyan, meunyoe na wujud qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadis mutakalliman, jeuet teuh ban 20 boh sifeuet nyan, jeuet nyan barô taseuôt Allahu Rabbi. Meunyoe meunan barô jeuet wujud qidam nyan, nyang keu wak gurèe, nyan gara-gara gurèe geupeurunoe nyan. Meunyoe hana geupeurunoe lé gurèe, meunyoe hana soe tanyong, meusti malaikat hana geutanyong-tanyong, nyan hana wajéb meurunoe. Keupeue tameurunoe mantong nyang ka tanyong i donya soe tanyong. Tabloe honda barô saboh sweeping inan polisi. Prit! "Selamat malam, Pak," meunyoe malam. Inan keu bak Kapolres. "Selamat siang," meunyoe siang. Jadi doi tanyong lé polisi, "Surat kendaraannya apa?" Apa? SIM-nya apa? Itanyong lé polisi. Sifat yang wajib pada Allah Taala padum boh, Pak? Na tom pernah itanyong lé polisi? Hana, meutatanyong bak jih kadang hana jipeujaweueb. Meunyoe meunan polisi hana tanyong, tameukawen keu wakét hana tanyong, pak keuchik hantom pernah ya tanyong nyang bak tanyong, keu imum hantom pernah tanyong. Meunyoe meunan keupeue cit tameurunoe tapike, nyan keuh watée trok lam kubu tanyong. Nyan keuh tugaih gurée geupeuapai tanyoe. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu bin nafsihi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayyah, sama', basar, kalam, qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, trok bak mutakalimun. Nyoe keuh tugaih gurée. Nyan keuh jatah gurée trok keudeh. Geutanyong lom lé malaikat, "Wa man nabiyuka?" Soe nabi keuh? Nyan keuh meunyoe ka geupeuturi lé gurée, nabi tanyoe pat lahé, pat wafeuet nabi, soe aneuk nabi, soe peurumoh nabi. Nyan barô meuseubut Muhammadun Nabi. Geutanyong lé malaikat, "Wa ma imamuka?" Soe imum keuh? Nyan jiteupeue lé imum awai, imum Daud. Nyang keudua barô imum Ramli. Nyan geupoh lé malaikat tujoh lapéh tanoh itu. Maka watée geutanyong, "Wa ma imamuka?" "Al-Qur'anu imami, Qur'an imum lôn." "Beutôi?" jaweueb malaikat, "Beutôi." "Ci baca." Yue baca Qur'an. Ci kheun ayat-ayat pendek mantong. Mana ada teupeue? Alif Lam Mim mantong. Itu Alif Lam Mim. Itu baca alama. Alama baca kheun Alif Lam. Geupoh lé malaikat. Nyan keuh jatah gurée rupanya. Nyan troh lam kubu. Maka beutingat keu gurée. Masya Allah. Hadirin yang berbahagia, itu dakwah geutanyoe. Jadi, di penghujung bunoe dalam perjalanan akhirat, bak ujong na pos, yaitu amar ma'ruf dan nahi mungkar, teugah keumungkaran. Maka tugas dakwah nyoe ramé rupanya nabi-nabi geudakwah. Maka deungon maulud nyoe tapeugét dakwah maulid. Ya, jadi inti jih pakon peugét dakwah, rupanya dakwah itu geupeurintah lé Allah. Jadi dakwah tanyoe malam nyoe dalam rangka taperingati Maulid Nabi. Keupeue tapeurayeuk buleuen Maulud? Nyan, ka meugisa bak nyoe dakwah tanyoe meugisa-gisa. Geupeugah lé Abi bunoe geuyue piôh poh 2 biah. Nyoe poh 2. Ikat nyan cit galak that beumeulinggai lôn nyoe. Ka. BO tu, BO tu. Jadi dakwah tanyoe hana teuntèe. Iji biasa meunyoe ka panyang that, hana mangat lé, ka ureueng pajoh rujak. Am ibu buat jupe dua aneuk nyan, Umaru, ya bah, ibu cepat-cepat huköh sawa, mubuet. Ka, ka, sideungoe lé. Jadi kan, pakon tapeurayeuk Maulud Nabi, ubena uroe nyang ka geupeugah lé Allah Taala, aci deungoe, uroe nyang geupeugah lé Allah Taala, dari uroe phon jeuet donya sampai kiamat, siuroe tok nyang paleng gét lam donya nyoe. Peue uroe? Itulah hari lahir Nabi. Maka Allah neupeugah, "Laulaka, laulaka ya Muhammad," bak hadis kudusi, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Adak meukan kareuna gata Muhammad, sapeue lôn peugah. Jadi gara-gara geupeugah Nabi Muhammad na mandum, maka uroe nyang paleng gét uroe lahé Nabi. Keu soe gét? Keu geutanyoe umat Nabi. Keu Nabi Muhammad pribadi, uroe nyang paleng gét kon uroe lahé, nyan nyang gura lom. Untuk Nabi geutanyoe, uroe nyang paleng gét Isra dan Mi'raj. Pakon gét Isra dan Mi'raj keu Nabi? Nabi watée Isra Mi'raj, geupeukalon Allah, geupeuleumah droe geuh Allah bak Nabi untuk kalon Allah, geuteumeung kalon Allah ngon mata ulée, dan posisi Nabi dalam keuadaan udeb. Gohlom na keujadian ureueng udeb ikalon Nabi, keucuali maté geuteungoh lam syeuruga meunyoe na meureumpok. Tapi di donya gohlom na keujadian ureueng udeb kalon Allah, itulah Nabi Muhammad nyang na kalon. Maka melihat Nabi itu nikmat yang tidak bisa ditandingi oleh nikmat yang lain. Maka keu geutanyoe lahé Nabi, karena meunyoe hana lahé Nabi, hana tanyoe. Nyang keujeuet keu geutanyoe nyang paleng rayeuk adalah uroe lahé Nabi. Ci deungoe lôn peugah uroe-uroe rayeuk, uroe nyang lôn mulia. Nyang peurtama keu geutanyoe uroe lahé Nabi nyang gét. Nyang keudua Isra dan Mi'raj. Nyan keu geutanyoe. Nyang keulhèe Lailatul Qadar. Nyang keupeuet Nisfu Sya'ban. Pakon rayeuk Nisfu Sya'ban? Malam nisfu geujak malaikat geupeugah Nabi tanyoe lam teungeut, "Muhammad, kum, beudôh. Warfa' ra'saka wa yadaika ilas sama." Beuet ulée gata, beuet jaroe gata bandua u langét. Teukeujot Nabi geuyue lé Jibril. Geutanyong bak Jibril, "Ma hadzihil lailah ya Jibrail? Peue malam malam nyoe Jibril teungoh malam tapeugah lom?" Geujaweueb lé Jibril, "Hadzihil lailatun tuftahu fiha abwabus sama." Malam nyoe Muhammad, malam geubuka pintoe langét. "Wa abwabur rahmah," malam nyoe malam geubuka pintoe rahmah. "Fayaghfirullahu ta'ala li jami'," Allah geupeuamphon ubena desya umat gata. Malam nisfu. Meuhèh teukhém Nabi. Illa, na keucuali Muhammad. Na padum-padum boh golongan manusia nyang han geupeuamphon desya malam nyoe. Nyan na padum-padum boh golongan nyoe, meunyoe taceurita nyoe han cit watèe, sabab kon nisfu. Jadi, nyoe ceurita nisfu Sya'ban. Ya, meunyoe peureulèe neuk deungoe, jangan lupa saksikan waktu nisfu nanti. Ka, meunyoe meunan keulebihan nyang paleng gèt keu geutanyoe, lheueh Lailatul Qadar nisfu Sya'ban. Alheuh nyan peue lom uroe nyang paleng gèt keu geutanyoe? Asyura. Peue Asyura nyan? Asyaratun, 10, malam nyang ke-10 atau uroe nyang ke-10 daripada buleuen Muharram. Ya, peue keulebihan Muharram nyan? Nyan bak Muharram nyan, alladzi taballahu fihi ala Adam, geutueng taubat Nabi Adam, wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyan, geucok Nabi Idris geupeuduek bak langèt keupeuet, wa rafa'a fihi Isa, geuangkat Nabi Isa, akhraja Nuha minas safinah, teubiet Nabi Nuh ngon kapai, akhraja Yusuf minas sijjin, teubiet Nabi Yusuf lam peunjara. Le that peristiwa bak Asyura. Tapi han mungken cit taceurita malam nyoe, sabab kon Asyura. Nyang ukeue taceurita paih bak Asyura. Nyoe meuneupreh-preh ju keudroe ni. Ilôn puru that kupeugah nyan teuka. Ka, nanti adak na teungku-teungku laén ni ingat, nyan yue peugah. Alheuh nyan dalam keulebihan seulaén Asyura. Rupanya na uroe bunoe uroe lahé Nabi, Isra Mi'raj, dumpeue dum Asyura, teumasok nyang paleng gèt adalah nyang teurakhir uroe Jumat. Adak malam nyang gèt malam Jumat. Jadi malam Jumat malam luar biasa. Pakon gèt malam Jumat? Rupanya kiamat uroe Jumat. Geupeugah lam kitab-kitab tasawuf, kiamat nyan akan terjadi kiamat di hari Jumat. Maka geupeugah teuk, asai malam Jumat, asoe donya nyoe keuôt jih. Keuôt donya nyoe malam Jumat. Gunong keuôt, laôt keuôt, yo teumakot. Pakon? Yo keu singoh keu kiamat. Yo keu uroe Jumat kiamat. Man ék pasti Teungku, pasti hai bak lam kitab memang pasti. Kiamat uroe Jumat, singoh uroe singoh. Hamèh, berarti lusa. Lusa kiamat. Man ék nyoe Teungku, ya, uroe Jumat pasti, tapi nyang hana pasti peue Jumat singoh, peue Jumat ukeue. Peue Jumat lusa raya, peue 2025, peue 2026, nyan nyang hana tatuja. Tapi kiamat uroe Jumat. Ya. Saban geutanyoe jak bak rumoh gob, ban taeu tuléh nan tanggal lahir, meusti aneuk miet. Tanggal lahir pulan-pulan 2025, hari Minggu pulan. Ituléh hari lahir, tanggal lahir. Tanggai meuninggai na ituléh. Na ituléh tanggai meuninggai. Pakon hana ituléh tanggai meuninggai? Karena hana tuja meuninggai. Meuninggai pasti, tapi hana meuduek tanggai. Nyang ka pasti tanggai meuninggai nyan tujan, nyang keu bak kuburan ka ituléh. Nyang ka pasti, ya. Nyang ka pasti dah, ya, pulan meuninggai. Ya, nah. Meunyoe meunan kiamat pasti, tapi kiamat uroe Jumat. Cuman peue Jumat, ya, nyang na peugah. Peue Jumat nyoe, peue Jumat jih. Pokok jih Jumat. Maka, hati-hati dengan Jumat. Nyang keujeuet ureueng awai, khusus malam Jumat geupeugah ibadat. Baca Quran, baca Yasin malam Jumat, Dalail Khairat malam Jumat, hidayah beuet alheuh nyan muhadarah malam Jumat, beuet Yasin malam Jumat, geupeugah khanduri arwah malam Jumat. Jadi le ureueng awai khusus malam Jumat. Maka na ayat-ayat nyang khusus geubaca malam Jumat, Yasin malam Jumat, surat Waqiah malam Jumat, alheuh nyan surat Kahfi malam Jumat, nyang geupeutaksis lom leubeh rayeuk lom pahala bak malam nyan tabaca. Meusti tabaca ayat laén pun hana rayeuk pahala, Teungku, rayeuk cit, tapi leubeh rayeuk ayat nyan tabaca. Surat Waqiah, ya, baca malam Jumat, ya, maka malam ibadat. Tapi na ureueng watèe tapeugah, peue malam-malam singoh, malam Jumat. Yes! Iga nyoe pih raya, yes! Iga tipe sagai tinggai. Laén na tinggai sapeue kan. Nyang meunyoe taplah ulèe geuh, taeu lam ulèe geuh nyan cit ka utak, ya, dua kolor lam ulèe. Jadi laén malam Jumat, malam Jumat, malam Jumat jangan lupa, malam Jumat kena ureueng inong tu. Ini malam Jumat, Bang, jangan ke mana-mana. Alah. Malam Jumat nyan sampai meunoe kan, ci neukalon. Nyan na jipeugah bak lagu lé aneuk miet. Aneuk miet, aneuk miet dayah na jipeugah lagu, lagu awai. Malam Jumat, ulama peugah, jiwoe aruwah u rumoh tangga. Kana geupeugah? Ha, kan? Malam Jumat ulama peugah. Akan peugah lé ulama. Na ulama nyang peugah malam Jumat roh nyan jiwoe. Na ureueng peugah roh pane na, meunyoe ka jiadeueb pane na, ka lalée ngon adeueb, meunyoe meurumpok nikmat lalée ngon nikmat kan. Tapi na roh-roh nyang khusus ureueng mukmin geulakée idin bak Allah untuk woe. Dan geubri idin lé Allah, peue masalah mantong geupeugah meunan lé Allah. Jak woe, jak lakée, jak eu, jak eu i rumoh. Maka ureueng awai malam Jumat nyan geupeugah khanduri arwah. Khanduri arwah. Ladôm na ureueng salah muphom, geupike khanduri arwah nyan keu arwah keu khauri. Geupeugah khauri, geupeuduek lam kama, geugunci pintoe, peugah aneuk miet, "Bèk tamong-tamong lam kama nyoe, iwoe arwah jak pajoh bu." Nyan salah muphom. Geupike arwah iwoe jak pajoh bu. Ka keuh meunyoe woe arwah mak geulheueh pajoh bu, ka jeuet. Woe arwah ayah geulheueh pajoh bu, hana rukok pih. Meunyoe roh lagèe nyan muphom, nyan sampoe ureueng inong lakèe meu'ah na ureueng inong, malam Jumat nyan meusti geudeungoe arwah mak geuwoe, arwah ayah geuwoe. Geukheun bak lakoe, "Bang, malam Jumat nyoe bèk éh sapat, Bang. Bèk macam-macam, Bang, malam Jumat." "Pakon, Dek?" "Na deungoe dakwah Teungku Wahid." "Pakon?" "Geuwoe arwah mak, malam Jumat geu-eu lé mak teuma lé." Arwah geuwoe lé lagèe akai tanyoe, jak kurek bintéh-bintéh kok, bèk alueng. Iya, arwah hana lé lagèe nyan. Arwah nyan geuwoe geujak kalon harta nyang ka geumita udép lam donya, ho iba lé aneuk, na ijok keu seudeukah peue hana. Alheuh nyan aneuk geuh lam rumoh, kutai peugöt malam Jumat. Maka ureueng awai uroe jih malam Jumat han geupeusoh rumoh. Sabab geuyakin arwah woe. Peue makna han peusoh rumoh? I rumoh beuna ureueng ibadat. Maka bahagia arwah aneuk geuh na meulimong lam rumoh, watèe geuwoe, "Yasin." Allahumma ja'al sawaba, ya Allah. Neupeutroh pahala Yasin lôn baca. Li ummi, keu mak lôn. Li abi, keu bapak lôn. Aneuk nyang woe i dayah Samalanga. Yasin dibaca. Sagoe blah radeh, "Idza waqa'atil waqi'ah." Waqi'ah, aneuk nyang woe bak Abu Kuta Krueng. Nyang keudua, nyang keulhèe, "Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an." Nyoe keuh ayat-ayat sunat baca malam Jumat. Aneuk nyang woe di Cot Krueng. Nyang keulhèe. Nyang keupeuet, "Idza waqa'atil waqi'ah." Nyang woe blang Bladeh. Nyang saboh meu'en judi online, nyan ata Bladeh blang. Geu-eu lé arwah nyan, ya Allah, nyang ku nyang Bladeh blang nyan saboh item maté, geude na cukak jih jilan jilan. Mata-mata nyan saboh, aduh, ni mandum keu maté, seunang até. Limong awaknyan. Arwah nyan singoh seupôt Jumat geugisa lom geuwoe keudeh bak kubu lam maté-maté, teuka seupôt Jumat. Meureumpok ngon arwah sampoe rumoh. Geutanyong lé arwah sampoe rumoh nyan peue nyan, meurijik-rijik lagèe ureueng woe mulod. Na bu kulah, na boh iték masén, na mi, na keureupok muling, meunan lah kureueng leubeh bahasa. Na peue-peue. Geutanyong lé arwah sampoe rumoh puta nyan. Nyoe Yasin, aneuk miet awai Samalanga. Nyang blah radeh lam plastik jih, nyoe Ar-Rahman, ata aneuk miet bak Abu Kuta. Jih blah radeh, Waqiah, ata i Cot Trueng. Nyang blah radeh nyan, nyoe Ar-Rahman, ata nyang blang Bladeh. Nyang plastik kosong, nyoe ata Bladeh blang. Meuramah ku saboh, alah na peuet awaknyan, na peuet kupuwoe, artinya na soe kirém doa, ya, teunang. Meunyoe arwah ureueng inong woe cit na plastik saboh teuk lah taleubèh lom. Aneuk limong nam boh plastik. Tanyong lé arwah saboh teuk nyan puta nyang lom, aneuk keulimong puji kah plastik nam boh saboh takosong apa-apa. Nyan na laén kah? Nyoe qul huwallahu ahad siblah geuh ata bak lakoe awai. Meukawen laén, tapi kan meukawen laén. Nanti nyan meukawen ni kan bule nyang meukawen. Rupanya arwah sampai maté beungèh keu lakoe meukawen laén. Geutah ka bak arwah nyang saboh. Aléh na arwah nyan inoe cibreh, oh. Kon udép maté geubeungèh keu lakoe meukawen laén. Ha, maka seunang bahagia arwah. Tapi nyang yo lagèe abang nyan, lheueh woe rumoh arwah geudong, ka seumalam geudong, peunoh ureueng lam rumoh, meusidroe tan baca. Qul huwallahu ahad lhèe goe hana baca. Geudong arwah nyan. Dek dudoe geuseupôt-seupôt meurumpok ngon arwah jih, hana puwoe sapeue, hana. Mana miet ramè lagèe rumoh, hana, lalè nonton TV keudroe. Meuka peukah hana gisa aju beuklam. Adak kui gisa pih hana teupeu na, ka keu nonton lom-lom ya. Ata ka teulanjur taboh. Ya, beu yo tu kan. Ah, ya, beu yo tu. Nyoe beda kita lagi tak memang ni. Ya kan? Ya, beu yo tu na arwah watèe geuwoe bak kubu teujo-teujo lah. Kujak lé ukeue matrek lé likot meugeusé lé meunoe rara arwah, arwah itu lé arwah laén. Peujeuet lé ka lagèe nyan, peue peujeuet ka ma geuh. Ikèe aneuk miet cok saboh. Ikèe kuwoe rumoh. Ipiep sabu-sabu. Kupiep ikèe beu orang rumoh. Lé kupiep ikèe kubu-kubu ka dalam rumoh. Tapi beda-beda lagi tak umang nyan. Bèk ka abéh dakwah singoh nyang bak abi lah. Abi ya jago ai peugah nyan na, abi, abi, abi muman. Singoh nyan bèk deungoe malam nyoe baru deungoe. Hai, dah kubuat ka keunan. Hai nyang lôn peugah meunoe lah tamsilan. Ingat nyan tanyoe woe, nyang ka meunurot peue nyang ibi lé aneuk, nyang ka meunan tamsilan jih. Mam nyoe aneuk hana gèt, puta dapoe tu, manci neubayar. Lagèe tanyoe jak inoe donya, meunyoe aneuk kaya, ban tajak bak aneuk kaya. Enteuk tawoe bak aneuk kaya, péng ijok lhèe reutôh. Boh apel ijok lé aneuk, kan meunurot nyan mi kan? Ya kan? Peue ka teungeut mandum nyoe? Lagèe dapat haba sidroe. Teudawa bak aneuk, boh timon Taiwan na, breueh putéh lagak ipo lé aneuk mak nyoe neupo na breueh droeneuh mak neucok breueh empat saboh umpang nyoe, alhamdulillah. Seuôt lé peurumoh, "Mak, empat boh nyoe, mak, boh keulengkeng, ék neuh, boh anggor na, mak, jeuet." Ah, oh, ma, ka boh laju. Teudawa, mak, ban dawa aneuk teuka teungku sa, breueh meukeudroe jak. Teudawa, teudawa, boh apel bak jiji nyang na cit bak seutui keu rumoh. Iboh seutui ka na masak ngon putih ijo, beulah pun dawa droeneuh. Ada hing-hing deh. Aneuk gasien, meunan lah contoh. Ada tanyoe jak rumoh sakét ka lagèe nyan, kan? Meusti tajak rumoh sakét, aneuk tanyoe ureueng kaya, bupati aneuk teuh, siap, ya kan? Ha, pula meunyoe aneuk teuh dokto, cit jih teuh gob milék. Soe pat tajak, oh, aneuk ureueng kaya, bang putron lam Alphard, soe, moto Alphard idong ikeue rumoh sakét, soe buka pintoe. Nyang meurungkong-rungkong ju, suster, dokto ju ijak ju. Maka ngon Alphard tajak, walaupun di ateueh Al-Fatihah. Pi ban tajak ngon becak dayong ni, becak rubung, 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 ya, tika uroe peugah hana teumpat, dah, ieu je. Dokto hana itamong, akhé inan ju ateueh becak nyan Alphard. Bukai lé. Apa tu cerita? Ni buet-buet cerita. Ilong tu kudu peuiron ni hom ni. Ka, nyoe seubeuna jih kok payah dakwah malam nyoe. Kok payah dakwah. Pakon? Karena pimpinan dayah pih tukang dakwah, sampai-sampai dakwah, baca dakwah. Kan lagèe takilik bola keu Cristiano Ronaldo. Oh, takilik langgon droe tu. Keukiban luar, nah, kilik-kilik laju, main dia lo, gaya-gaya lo, kui ro, gaya lo. Ka, apa tu cerita? Deungoe tacerita bunoe keulebihan Maulud, ya kan? Nyang meunan malam Jumat, nyang malam gèt. Nyoe keu malam-malam nyang baik bunoe lôn peugah. Malam Jumat. Nyang keujeuet bak malam Jumat nyan geuyue beuleu ibadat. Maka uroe awai sampoe keu uroe-uroe Jumat nyan, han geubi jak saho, nyang jak u blang bèk jak u blang sigohlom lheueh Jumat. Bèk alasan ka hék jak u blang. Nyan keulebihan. Ureueng jak u laôt, han geubi jak u laôt malam Jumat. Keu supaya ureueng geujak bak meuseujid. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, uroe nyang paleng gèt. Tapi di antara uroe-uroe nyang paleng gèt nyoe, nyang paleng gèt tagisa bak that uroe lahé na Lahé Nabi. Mi, lôn peugah keu ceurita lahé Nabi saboh, deungoe. Ureuëng peurayeuk uroe lahé Nabi. Di masa Khalifah Malik bin Marwan, geupeugah lam kitab. Masa Khalifah Malik bin Marwan, gobnyan gubernur watée nyan. Na aneuëk geuh saboh, aneuëk geuh nyang laén inong, cukôp tari aneuëk, aneuëk raja pun nyang mat. Perawatan seb dumpu kan. Anak satu-satunya, bahasa Indonesia semata wayang. Meunyoe bahasa Aceh saboh tok, bahasa Cina satu kong-kong. Kôp tari aneuëk. Di gampông laén na aneuëk agam sidroe. Jauh dari gobnyan, meunyoe bahasa tanyoe meunoe contoh nyoe ngon mangat phom, beuh. Meusi aneuëk Malik bin Marwan raja, meusi tanyoe aneuëk gubernur lah, ideh Banda Aceh tinggai kan, di Banda, di Banda. Rupanya inoe i gampông tanyoe nyoe, na aneuëk muda sidroe, aneuëk yatim. Aneuëk yatim tapi ka rayeuk, ngon mak tinggai, dua ngon mak. Aneuëk muda nyan asai ka seupôt teungku, manoe-manoe beugleh, cok guda, puplueng-puplueng guda. Meunyoe basa tanyoe balap-balap Honda lah. Rupanya bak seupôt nyan ibeudôh aneuëk muda nyan hana lakée-lakée idin bak mak. Ilée manoe-manoe iboh budak, aju iboh minyeuk wangi aneuëk muda nyan, ibeudôh cok guda, ipuplueng guda, kucudu, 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 baplueng. Ateueh guda nyang meulagu aneuëk muda nyan. Ikheun lagu, hai ureuëng Arab, kan lagu Arab ikheun. Pane jak kheun lagée lagu tanyoe gara-gara sebotol minuman, lagu baroesa nyang viral kan. Aneuëk muda nyan tirai baplueng guda ikheun lé aneuëk muda nyan. Ya mualliful qalbi zul jamali syu'ara, afalam ta'rifuni al-karimal munjala. Nyoe bahasa geutanyoe, ku seorang pemuda cantik tampan dan gaya, suaraku indah tiada yang tahu. Cudu, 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 baplueng guda. Teuga that baplueng guda. I guda pih seupôt nyan, uma seumangat that. Lagée keunong keuratindeng pih guda beutôi. Jiplueng meusalop. Rupanya meulewat ikeue istana Malik bin Marwan. Aneuëk raja nyan nyang lagak nyan, nyang tari nyan, ibeudôh iteubiet keudeh u luwa pageue. Ineuk koh jalan. Ineuk koh jalan blah radeh. Nyoe maksud ikoh jalan ingin nyebrang. Keu jak ba sinto jak koh jalan. Saya tak berjelas lah, puo kerja bak pipa jih keu. Oh, saji ineuk koh jalan ni bagian pasang-pasang pipa keu. Nyoe ineuk jak blah radeh, ha, na kan? Ha, nyoe payah teuphom-phom dah, aku ayat dakwah lôn nyoe. Nanti komen liang keu-keu. Padahai jih hana deungoe, jih antina hitam putéh, hiti ya. Komen ada tanya parabola, apa itu mah? Kak. Rupanya watée ineuk koh jalan blah radeh, iplueng guda teuga that-that. Troh meunan hana pat rem, sebab guda hana pakai rem cakram. Ibeudôh guda, iyo, ureuëng itu bram, irong kham lé bak meugidah meunan. Gaki guda paih bak dada aneuëk raja ju. Hinan is dead. Tahu is dead? You understand? You understand is dead? Is dead duduk di keudè makan krepet, mati lampu teumamus karet-karet. Maté, mampu. Inan nyoe maté aneuëk raja, ma watée maté aneuëk raja, iteubiet teuntra, puta nyang teumanggu, puta jai teuntra nyoe basa tanyoe ijo teubiet. Idrop aneuëk muda nyan, jilét, itiup, idrop aneuëk muda nyan. Icok mayat-mayat aneuëk raja, ipuwoe ju u istana. Trok keudeh lapor bak raja, "Ya daulat tuanku, ada apa? Aneuëk droeneuh ka meuninggai." "Pakon?" Igilhô lé aneuëk muda nyang ngon guda. Hu muka raja, meudum-dum dada. "Pakon?" "Anak satu-satunya." Adak meutanyoe pisang lagée nyan. Weueh raja, geuklik raja ubé raya. Iteubiet su lam babah raja, "Hai aneuëk muda, aneuëk lôn ka maté. Meunyoe meunan kah pih harus maté, one by one." Satu-satu. Aneuëk lôn maté, kah pih beumaté. Meunyoe meunan singoh, lé kuseumiyueb aneuëk lôn, kuseumiyueb kah. Meunyoe basa tanyoe, poh 12 watèe lheueh kuseumeuyueb aneuk lôn, lheueh peunguburan macam dum, alèh nyan kah peugöt seueng meunyoe basa tanyoe, geupeugah bak teuntra. Peugöt seueng keuneuk koh takue jih keu kawan ramé. Beungèh that, jilakèe meu'ah, aneuk muda nyan neupeumeu'ah lôn raja. Hana meu'ah, kon buet tapeumeu'ah. Raja hana lôn saja, hana teuka saja-saja, adak meuhana, adak meukasaja, pih leubeh parah lôn. Teutap maté kah, kah harôh kukoh takue. Hana tu'oh peugöt aneuk muda nyan, ka ilakèe meu'ah bak raja, ipeugah raja, meunyoe hana peumeu'ah lôn, neubi idin keu lôn siat raja, lôn keumeuk woe, lôn keumeuk peugah bak mak lôn. Sabab watèe lôn jak bunoe, hana lôn lakèe idin. Meunyoe basa tanyoe ka malam hari na. Neupeue-idin lôn, lôn jak woe siat. Singoh beungoh lôn, singoh lôn gisa keulayi keunoe raja. Lôn jak peugah bak mak lôn, bèk sampoe mak lôn hék geupreh-preh lôn. Han jeuet keu raja ka peungeut lôn aneuk plueng kah nyoe. Hana ya daulat tuanku ka hék imohon-mohon. Na ureueng sidroe lam kawan geuduek kalon ateueh aneuk nyan geupeurati ateueh aneuk muda nyan. Rupanya watèe geu-eu ateueh aneuk muda nyan, nyoe teuingat lé ureueng nyan, nyoe aneuk muda nyoe jujur. Ha, pakon bak hi wajah. Nyang keujeuet wajah seseorang mencerminkan kepribadian seseorang, ya kan? Geutanyoe biasa ék tateuba akai ureueng kan bak muka kan? Nya, ban ta-eu sidroe ureueng muku miseu beuraya, janggot panyang, ôk panyang, pakèk tato. Na teujalok nyan nunggu imum droeneuh. Ék teujalok nyan geuchik lam gampông. Hai kan? Ureueng ôk panyang, miseu, janggot, lheueh nyan ureueng na tato-tato. Hana mungken ureueng göt nyan. Cara lahé, walaupun nyan göt, ipeugah lé ureueng, kok göt nyan, tapi nyoe hai tueng lé até teuh, nyan kan? Tapi ban ta-eu siat, ureueng keunong bajèe putéh, ija krông, meurupi putéh bak ulèe, meulat ija ridak, nyan pasti teungku, padahai pancuri meulakée. Nyan dak beupancuri deuk cumi, tapatéh nyan teungku, ya kan? Ha, nyoe kan, nyoe cara lahé lé lôn peugah. Maka wajah seseorang mencerminkan kepribadian seseorang, ya kan? Ya. Rupanya maka geukheun lé ureueng awai, keutanda, walaupun kon mandum, pancuri u neukruet bak ulèe. Pancuri teubèe mubulèe dada. Pancuri manok mata lam parék, pancuri cék mata lam payak. Itu identik. Pancuri u neukruet bak ulèe. Meunyoe neukruet bak ulèe, peue tabuet geuh meunyoe ka geujak cu u. Tapi walaupun golom teuntèe mandum, pancuri u neukruet bak ulèe, pancuri teubèe mubulèe dada. Nyang golom teuntèe nyang mubulèe dada nyan pancuri teubèe mandum, bèk sampoe droeneuh ureueng inong ban woe teuk, ayah ingat buka bajèe, dada mulèe pancuri teubèe awai. Nyan rak dilah bèk neukruet. Bèk peudeleh-peudeleh keu lôn, bak dakwah teungku ai, ka na buet lam droe ku. Rupanya geu-eu lé ureueng nyan ateueh aneuk muda nyan, nyoe sang cit jujur aneuk muda nyan. Geukheun bak raja, "Ya daulat tuanku, neupeue-idin siat aneuk muda nyan bah jak woe." Geuseuôt lé raja, "Meunyoe iplueng pakri?" Geuseuôt lé ureueng nyan, "Meunyoe iplueng jih, ya daulat tuanku, lôn keu geulantoe, neukoh takue lôn singoh." "Bit, bit, ya daulat tuanku." Jak jamin gob nyang geuturi that. Tapi keu lé até geuh, sang jujur. Man meunyoe tanyoe peubuet gét cit ka na ureueng peucocok. Rupanya na ngon di sampéng geucukèk, na katuri kah sigam nyan, hana kuturi, mubuet laju, alamat tinggai KTP. Geuseuôt lé geuh nyan, meunyoe ka ajai bak rimueng han lé bak buya. Ka meunan bak? Meunyoe ka i darat han mungken lé i laôt. Hom, cit sang-sang sayang, ku-eu aneuk muda nyan jujur that jih. Ka keududoe lé pakriban neukui raja pih ro geukheun, nyoe meunan jeuet nyoe ka lagèe nyan. Geukheun bak aneuk muda nyan, singoh nyoe basa tanyoe, poh 12 beukah meutipèk keunoe. Lheueh kuseumeuyueb aneuk lôn, kuseumeuyueb kah. Gèt ya daulat tuanku, ibeudôh aneuk muda bunoe nyang pupok aneuk raja nyan, imumat jaroe ngon raja, imumat jaroe ngon ureueng jamin. Neupeue-idin lôn teungku, ka neujamin lôn. Gèt, gèt. Gisa singoh aneuk, insya Allah lôn gisa. Ibeudôh aneuk muda nyan icok kuda ibeurangkat, iwoe. Teutrok rumoh geutanyoe lé mak, peujeuet teulat kawoe nyan, lôn musibah mak. Peue musibah, kupok aneuk raja ngon guda, meulinggai. Geutanyong lé mak, "Emang kah hana idrop?" "Lôn ka idrop, mak." "Meunyoe ka idrop, kiban cara kawoe?" "Na ureueng geujamin lôn, mak, lôn ineuk koh takue, mak, singoh lé raja. Singoh geuseumiub aneuk raja nyoe kareuna ka seupôt, singoh geuseumiub aneuk raja, alèh nyan geukoh takue lôn, mak." "Man peue jeuet kawoe?" "Na ureueng jamin, mak. Meunyoe hana lôn gisa singoh, mak, ikoh takue ureueng nyan." Geuseuôt lé mak, "Aneuk, singoh lheueh suboh beurangkat gisa." Bèk sampoe meulinggai gob saboh teuk ngon awak kah nyang ka meulinggai ngon raja. That warah ma. Warah that-that ma, that deungoe ma lagèe nyan. Adak muma geutanyoe lagèe nyan, jilapor lé aneuk, takheun, aneuk, Medan luwa that. Beugadôh ka peuleueh. Itu mana ureueng jamin jih, kon cara ayah nikah. Beukeumah. Ka peugöt KTP u Malaysia ka lheueh tu. Na ureueng peugah aneuk rak tampol ni, pi malam nyoe beurangkat awak nyan. Meusti. Mak dia, keu maté gob beukeumah. Tapi mak jih nyan jujur that. Aneuk singoh gisa, aneuk gét mak. Lheueh seumayang suboh singoh ku, ibeudôh iteugom Jumat. Iteugom mak, ilakèe idin bak mak, ilakèe meu'ah, neupeumeu'ah dosa-dosa lôn mak, gét aneuk. Mak, nyoe pat aneuk. Mungken nyoe pertemuan terakhir mak. Lheueh meurumpok nyoe hana lé tameureumpok, kadang meurumpok di akhirat singoh. Gét aneuk. Neupeumeu'ah segala dosa-dosa lôn, mak. Lôn keuneuk beurangkat, mak. Gét aneuk. Beuseulamat aneuk. Sot, hai mak, peuseulamat iko teupeu. Kajak ju meudeh bèk lé, tak peugah-peugah. Peuseulamat keu geubri lé Allah. Ibeudôh aneuk nyan idong ju bak pintoe. Keu barat. Sira idong ikheun lé aneuk muda nyan. In khalasani Allah jisman min hadhil waqi'ah, a'mal walimah li maulidin Nabi. Na teupeue ikheun? Na ka teupeue ikheun? Angka nyan ikheun? Peue ikheun nyan? In khalasani Allah jisman. Jika Allah mengklirkan, Allah geupeugleh masalah jisman tubuhku. Min hadhil waqi'ah, daripada kejadian nyoe, Allah geupeugleh masalah lôn. Allah bereskan segala masalah saya daripada tubuh saya. A'mal walimah, akan saya kenduri. Walimah kenduri pesta. Keunan khanduri ureueng meukawen keu walimah keuh? A'mal walimah, akan saya buat sebuah pesta li maulidin Nabi, untuk maulid Nabi. Nyoe na lam kitab nyoe. Miah ka patéh ka meurumpok ngon lôn, peuleumah kitab-kitab. Cit lop lalayan na. Rupanya hadirin yang berbahagia, ikheun meunan, a'mal walimah li maulidin Nabi. Kubuat sebuah pesta untuk maulid Nabi. Ipeugah aneuk muda nyan ilakèe idin bak ureueng chik, blah ék guda, ipeuplông di guda. Ipeuplông guda. Nyang guda-guda ka meuhibur bacut baya. Aneuk muda nyan ikheun lagu lé. Peue lagu meulinggai? Adak barang kapeue jeuet takheun lagu. Puta lagu dan kheun, ineuk koh daku jin bayangkan. Nanti takheun lagu bila Israel datang, nya jangan atu udara yuk. Ibeudôh iba plueng ju guda, rupanya, hai meunyoe basa nyoe kan dari hinoe Banda Aceh, meunyoe ngon moto jeuet lah kan. Guda kan treuk dah. Jauh ipuplueng guda aneuk muda nyan. Rupanya raja ka siap. Ka lheueh teumiyueb aneuk-aneuk geuh, panggong ka lheueh peugah. Geubeudôh raja meugeuék di ateueh panggong. Geukheun lé raja, "Ho, aneuk muda baroe! Soe lé ureueng galai gita, galom trok?" Jeuem ka trok. Rupanya geukheun lé raja, "Nyan pasti hana gita lé." "Ha, ureueng jamin!" Di ureueng nyang jamin nyan, teuh geuneuk beuet jaroe, geuneuk tunyok jaroe, watèe uyueb ureueng tunyok. Meutatai geuh. Lagèe ureueng Jawa icè jaroe. Ka maté keu ureueng nyoe. Beutôi deungon KTP ka jok ulôn deh. Nyang PKH ka bi keu lôn. Ah, ka meutoe-toe kaya jamin ni, ka kaya meunong beutôi jaroe. Mubuet laju. Keu ni sampai. Nyang peue ka tuléh, han? Rupanya beudôh ék deh. Keunoe ék. Geubeudôh ék, aneuk reunyeun lhèe aneuk, sikureueng neuk di mata. Han trok-trok deh, meusireuk-sireuk geuh. Maté neuk koh teungku raja, pane jeuet kamoe geureunyeun na pat lhèe geuh. Geuék ju watèe. Ban geuék geuh nyan watèe teungoh geudong tinggai ka abéh umu kèe geutat na ipeungét kèe lé aneuk muda nyan. Rupanya na ureueng kalon, dihireuen lé ureueng, aneuk muda nyan deungon balap kuda. Ikheun bak raja, "Ya daulat tuanku, neuseutop ilèe. Aneuk muda jih ipat ka trok, ipat deuh kuda keunoe arah keu teungoh ibalap lam manoe geusu." La bèe jih. Sehingga raja geuhentikan siat. Preh deuh, rupanya biet-biet aneuk muda nyan trok. Meunan trok aneuk muda nyan iji ikat kuda-kuda, ibeudôh iék jiwatèe. Ilakèe idin bak ureueng nyan, neupeuidin lôn. Bak ureueng jamin, neupeuidin lôn. Lakèe meu'ah teulat bacut lôn trok. Geusoe lé ureueng nyan, meunyoe lagèe nyoe kupeuidin, meunyoe hana kajak sampai maté ma kèe. Ka jeuet lé ateueh droe. Ku dah ureueng nyang geutreun phon nyang ma. Ka leupah teuhah dada, geucukôp teunang, watèe geuék bunoe aneuk reunyeun lhèe neuk sikureueng deuh mata, watèe geutreun meusineuk aneuk deuh lé. Aneuk deuh lé, aneuk reunyeun teunang that, geuyue baju putèh, geumeungila aneuk reunyeun. Rupanya raja siap, aneuk muda nyang ka siap, geucok peudeueng raja, wah, geutarek peudeueng lé raja, meukilat-kilat peudeueng raja. Meugeunak hayôn teuk peudeueng lé raja, ban geubeuet jaroe geunak hayôn, huap, deuh ju bak mata raja, aneuk nyan aneuk geuh udép keulayi, aneuk geuh nyang inong nyan udép keulayi. Entah cit teudong aneuk, watèe geunak hayôn, pam rot peudeueng, geupandang ateueh aneuk muda nyan. Entah cit aneuk geuh krong geurungkam, geurungkam geuwa cukôp trép. Sehingga geukheun bak aneuk muda nyan, "Hai aneuk muda, peue amalan nyang kapeubuet lé kah? Sehingga kah uroe nyoe teubayang si aneuk lôn udép keulayi, peue lé amalan kah?" Itu aneuk muda nyan, "Hana teupeue ya daulat tuanku." Na, pasti na. "Hana ya daulat tuanku, na. Hana ya daulat tuanku, na. Na," gitu lé. "Aci kapeugah peue amalan kah?" "Hana teupeue, nyang na meunoe. Nyang na nyan kapeugah, nyang hana peue kapeugah." "Nyang na ya daulat tuanku, lôn lakèe idin bak ureueng chik lôn rumoh, lôn dong bak pintoe, lôn kheun mira keu lôn barat, in khalasani Allah jisman min hadhil waqi'ah. Meunyoe Allah geupeuleubeh clear masalah lôn dari tuboh lôn, nyoe, problem lôn nyoe Allah selesaikan, a'mal walimah li maulidin Nabi. Lôn peugöt khanduri pesta keu maulud Nabi. Nyan nyang na lôn peugah." Nyan ka kheun, nyan. Geuseumpom peudeueng raja geuwa jih cukôp trép, geukheun lé raja meunyoe basa geutanyoe bak aneuk buah, jak cok péng lé dalam di at langkah. Padum raja cok tah-tah bak keunoe bak geutanyoe padum. Geucok ju tah-tah meunyoe basa geutanyoe jinoe, geucok péng 20 juta, geupeureugang keu aneuk muda nyan. Nyoe seudeukah lôn keu gata, hai aneuk muda, uroe nyoe tanyoe clear masalah. Beudôh kah jak woe, ho nyang kajak, kajak. Lôn peumeu'ah kah dunia dan akhirat. Beureukat mulod, beureukat iniet khanduri mulod. Aci neukalon peue keuleubehan jih. Nyang peurtama, seulamat nyawa, nyawa. Gara-gara khanduri mulod, hana maté jih. Nyang keudua, seulamat tuboh. Meugeucukéh lé raja, meunyoe basa tanyoe ka hana geupoh dan sebagainya. Ha, nyawa seulamat, tuboh seulamat. Nyang keulhèe, rezeki meutamah. Geujok péng raja, rab 20 juta. Untông na keu nyoe pat péng 20, engkoh pok aneuk kèe ngon guda. Maka ini hikmah maulid. Maka watèe tacerita nyoe, tentang cerita lucu-lucu kan. Tapi ci eu lam kitab nyoe, tacerita lam kitab. Maka nyoe keuh jinoe untuk ureueng khanduri mulod hantom geupeususah lé Allah. Tong susah. Di dayah-dayah, nyoe lagèe nyoe balèe-balèe beuet. Alah, tanyoe balèe-balèe beuet nyoe lagèe nyoe. Nyoe dayah raya-raya cit leumo keuh. Dayah Itumin Blang Bladé keuh leumo, i Ulèe Titi, dayah Abu Ulèe Titi, nyan hana preng. Sie leumo. Alèh nyan di Blang Bladé sie leumo, peugöt dayah raya-raya sie leumo, peugöt acara pesta, pat-pat nyang ka gasien ulôn peugah mulod. Hana apa Allah. Nyang peugah hanjak khanduri mulod bid'ah, nyang tu nyang meurah-rah baju tahu. Nyang tu nyang meurah-rah. Nyang peuteubiet khanduri ngon becak i rumoh, nyang peuteubiet, hana peugah lé Allah Taala. Maka hadirin yang berbahagia, mudah-mudahan ngon khanduri maulid nyang tapeugöt bunoe bak dayah, ngon tapeurayeuk maulud tapeugöt dakwah. Jadi malam nyoe talakèe bak Allah nyang peurtama, beugeupeuseulamat lé Allah Taala nyawa meutanyoe. Arti seulamat nyawa meulinggai teutap meulinggai, tapi mudah-mudahan umu nyang geubri lé Allah nyoe beubeureukat dalam udép. Nyang keudua, beumudah rezeki nyang haleue. Nyang keulhèe tabi talakèe bak Allah Taala, tuboh beuseulamat, nyawöng beuseulamat, alèh nyan beumudah rezeki nyang haleue, beugeupeupuleh daripada segala penyakit. Amin ya rabbal alamin. Tanpa terasa, ci keuneuk jeuem maséng-maséng poh 12 paih waktu Indonesia bahagian Lhoksukon. Sebagai penutup, tanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe, tameudoa sampai tameuseulaweuet teuk barô tawoe. Kadang na aliran laén lam kawan nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong nyak woe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا يا الله بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا أقصى الغايات في الحياة وبعد الممات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. ويا قاضي الحاجات، يا مجيب السائلين، يا رب العالمين. يا عليم، أنت تعلم حاجاتنا يا الله، فاقض حاجاتنا وحاجات أهل بيتنا، فاقض حاجاتنا وحاجات أهل بلد فلسطين من القوم الكافرين، من القوم الظالمين، من القوم المرتدين. انصرنا يا الله، وانصر أهل بلد فلسطين يا الله من القوم الكافرين، من القوم الظالمين، من القوم المرتدين، ببركة كعبة بيت الله، وببركة مكة المكرمة، وببركة مدينة المنورة، وببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا. سلمنا يا الله وسلم صاحب المكان يا كريم من بلاء الدنيا وعذاب الآخرة ببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله ربنا على نور العالمين محمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh lôn tuan lakée meu'ah. Akhirul kalam. Usikum binafsi wa taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.